thei hi ci mawk ahi ve. Tuucingte in a tuute a sap a, a awtte pen a tuucingpa aw ahih nak le pen bel hong tai honhon in ah a honpi a, a tuucingpa kiang lamah hong tai hi ci. A hiang a tuucing lopa i aw a sapna khawng a zak le pen amau pen tai zaw hi ci ahi ve tuute maw. Tua dan mah hih munah zong Jesu in bang ci hiam cih leh, tuu taktakte ahih leh bel a cingpa aw theih manin ah amah i a cingpa kiangah zuan zaw hi ci. Bang hang hiam cih leh bitna, lungnopna, a neu 8na, a neu 9na en leng zong bang ci hiam cih leh, Jesu mahmah in, kei kongpi ka hi hi, keimah tawnin a pai tuu khempeuh in lauhuaina thuak kha loin a ut ut un sungtumin pusuakin lonona mun mu ding hi ci. Hih munah bang ci hiam cih leh tuu khempeuh in lauhuaina tuak kha lo ding, thuak kha lo ding ci hi. Tua ahih manin ah i tuucingpa i tel a le maw, ute naute, i Topan lauhuai theihnate panin ah eite hong kembit ding, hong huai ding, Topa sungah lungmuanna, bitna mu ding cihna ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i tuucingpa i theih ding thupi hi. Tuucing kineih, dina i simna sungah zong a kicial tawm tuucing cih khawng om ahi ve mate. Tuate bang sum deih mana sem zong ci ei. Ahih kei leh a min phat nop man ahi zongin ah a tuamtuam ci ni. Tuate pana khentel theihna i neih kei leh pen eite pen lauhuaina thuak kha ding hi hang ci. Hih munah zong tua bangmah Jesu in a gen ahi hi. Jesu in kei pen kongpi taktak, tuucing hoih penpa ka hi hi ci-in ah na gen a. Tua tuucing hoih penpa ahihna thei in ah ama lamah a zuan mite tungah lauhuaina thuak kha lo-in ah ut ut utin sungtum in ah pusuak cih teh, Topa deihna banga nungta in ah lungnuam taka nungta a om hithiatna cihna hi. Late sungah zong gen hi. Topa sungah still ci mate, daitakin ah om hithiat theihna pen Topa sung bek ahi hi. Huihpi nung lo maw? Nung mah. Tuihualten nawk lo maw? Nawk mah. A hiang dai hithiat a lungnop taka om theihna pen Topa tawh omkhopna bek ahi hi. Halleluiah. Jesu le nungzuite mahmah zong Galilee tuili ah zan zingsang nai 3 kim pawl a huihpi le tuihualten a nawk laitakin ah Jesu a na phot teh, Jesu tawh omkhawm lam a kiphawk teh, lauhuaina hi mah ta se leh daihna om veve hi. Halleluiah. Ei zong i nuntakna sungah i tuucingpipa i tel nak le bel haksatna, buaina, lungkhamna, natna, satnate tawh kituak kha mah ding hi hang. Thu tuamtuam, aw tuamtuamte kiza kha mah ding hi hang. Topa sungah om i hih manin ah Topan i sung pana daihna hong musak veve ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah bang ci hiam cih leh hih munah a neu 10na, gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bek hi ci hi. Guta a cih kuate hiam cih leh Jesu in a gennop dawimangpa nasemte a cihnopna ahi hi. I nuntakna sungah tua guta buluh a cihte pen eite adingin a hoihna hong sepsak dingte ci lo hi. I neihsa hong guksak ding, i cidamna hong siasak ding, i hihna khat peuhpeuh i gualzawh nadingte hong that nuam, hong sumit maisak nuam pen tua dawimangpa guta buluhpa hi a ci hi. En khat veiveite tua dawimangpa i nuntak zia khemna thei kha lo-in ah i zongsatna, ci le sa lunggulhna kizosak ahih manin ah tuate lakah kibualcip kha, pukcip kha ahih manin ah ei le ei bangmah kisim nawn lo, lametna zong nei zo nawn lo thei hi hang. Ahi hangin ah i tuucingpa amah i kongpi taktak a lut hi leng pen bang ci hiam cih leh a banah simsuak leng, kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi lo ci hi. Halleluiah. I Topan eite pen a nungta maimai ding eng deih hi lo hi. Nek tawm tawh a lungkim ding bek a Topan hong deih lo hi. Ko pawl bel hih ciang tawh, ko hih dinmun tawh kituak lel a cih ciang tawh Topa lungkim lo hi, ute naute. I Topa sungah na khempeuh, leitung vantung a piangsak i Topa hi ven. Pilna khempeuh ama hi ven. Hauhna khempeuh, thahatna khempeuh Topa hi ven. Tua ahih manin ah ute naute, Topan bang ci hiam cih leh tuute a nungta maimai, Lai Siangtho sungah a diakin a tuu a gennopna kuate hiam cih leh ei thu um mite a gennopna hi hi. Thu um mite a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nading ci vo. Halleluiah. Nuntakna cingtak i neih nop le ute naute, i Topa tukulh sungah ama kongpi ah lut a, ama huang sungah om mite, Late sungah bang ci hiam cih leh, no suak in ah hing sitset in ah teektat le zong tui suah sitset ding ci mawk hi. Halleluiah. Gah pha mahmah ding ci lai hi. Late lian 1-na sungah zong bang ci hiam cih leh, a gah hun in ah a hun a tun teh gah veve ding hi ci lai hi. Halleluiah. Tuate kuate hiam cih leh Topa tukulh sungah lut in ah ama huang sungah om mite a cihnopna, ama tuute a cih a gennopna ahi hi. Halleluiah. A banah 11-na bang ci hiam cih leh, kei tuucing hoih ka hi hi. Tuucing hoih in a tuute sihpih ngam hi ci mawk hi ute naute. Ahi hangin a kicial tuucingpa ahih leh pen bel haksatna, lauhuaina, ngiate, dawimangpa i khemnate hi zongin ah natna satnate hong om teh, tua a kicial tuucingte hin tua tuute taisan hi ci. Tua tuute taisan ahih manin ah tuute in pen bang ci, siatna thuak in ah kithehthang hi ci. A neu 11-na maw? 11, 12-na. I nuntakna sungah i tel ding pen ka tuucingpa kua hiam? Halleluiah. Kei hong kempa taktak kua hiam? Kei hong cingpa taktak kua hiam? Tuu taktakte in pen amah a cingpa tel ahih manin ah ama aw lamah zui in ah delh in ah amah nungzui ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuu taktak ahi lote in bel aw kician mel tel lo ahih manin ah a neu 14, 15-na en leng, Jesu in amah mahmah na khatvei na kipulak hi. Kei tuucing hoih ka hi a, Pa in kei hong thei in, kei zong Pa thei ka hi. Ken zong Pa ka theih mah bangin keimah in ka tuute ka thei a, ka tuute in zong kei hong thei hi ci. Halleluiah. Tuucing hoih hihna sungah bang gen nuam hiam cih leh, a neu 14, 15-na kizopna gen nuam ahi hi. Halleluiah. Pa in kei hong thei, ken zong Pa thei. Tua mah bangin ah ken ka tuute thei, ka tuute in zong kei hong thei hi ci hi. En i Pa, hong cingpa, tuucing hoihpa i thei hiam? Tua tuucing hoihpa in ei hong thei hiam? Tua kizopna i man kei leh ute naute, i nuntakna i kisit phat ding ahi hi. Pa i theih kei leh bel, tuucingpa i theih kei bel, ama cinna huang sung om kha lo in ah keel hon lak khawng kiom kha thei hi. Leitung nopsakna lam khawng kiom kha thei hi. Tuu hon lakah kiom kha lo thei hi. Hih munah tua a gen nuam ahi hi. Pa in kei hong thei, ken zong Pa thei. Tua mah bangin ah ken zong ka tuute thei, ka tuute zong kei hong thei ci hi. I Pa in hong theih ding zong kisam a, en zong i Pa i tel mahmah ding kisam hi. Halleluiah. I Pa hauhna, i Pa liatna, i Pa septheihna, hong cingpa septheihna hong tel leng ute naute, lungnop mahmah ding ahi hi. Halleluiah. I Pa hau mahmah hi ci i tel nak leh ute naute, sum tawh kibuai lo ding hi. Nik hoih, puan hoih silh ding tawh kibuai lo ding hi. Neih le lam a hoih tawh, a hoih lo tawh kibuai lo ding. Tu kha ken bang silh ding, puan hoih ka nei tam maw, tun Christmas hong tung ding ta cih tawh kibuai lo ding hi mawk ahi ve. Bang hang? I Pa hau mahmah ahih manin a hun a tung teh hong gahsak lel ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih munah Pa tawh kizopna, tuucingpa le tuu a kitel zia, a kizop zia om mah bangin ah Jesu in eite i nuntakna sungah amah mahmah tuucing hoih ahihna, kongpi ahihna, amah sim loh Topa huang sungah kuamah lut thei lo ding taktak ahihna hong na gen ahi hi. Halleluiah. A tawpna gen ni. 16-na, hih tukulh sungah a om lo tuu dang ka nei lai hi. Tuate zong tukulh sungah ka khum ding a, amaute in keima thu ngai-in, nak thupi hi ven. Amaute in keima thu ngai-in, keima khut sungah ka tuu omsate tawh honkhat ci. Halleluiah. Jesu in bang ci hiam cih leh hih munah a thupi mahmah. Hih tukulh sungah a om lo tuu dang ka nei lai hi ci mawk hi. Ute naute, ei piangthakte bek a nuamsa ding, a ki-it dingah Topa in hong deih lo hi. Mihing khempeuh Topa piangsak ahih manin ah Topa i tuu vive, ama mite vive hi. Ahi hangin ah pawlkhatte in Topa don nai lo ahih manin ah, thei phawk kha nai lo ahih manin ah tuukulh sungah om kha nai lo hi. Ahi hang tuate zong Pasian i itna nei veve ahih manin ah ama tuang sungah om nadingin ah aman deih hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih munah bang ci hiam cih leh Jesu mahmah in, keima thu ka tuukulh sungah khum ding, amaute keima thu ngai ding ci ngiat. Tulaitakin ah i sanggam i unau pawlkhat biakinn hong tung nai lo, Pasian thu sungah lunggulhna nei in thei nai lote zong zola Topa huang sungah tunpih a, Topa thu mah ngaisakin ah, halleluiah, Topa in ei mahmah tawh tuukulh sung khatah hon khat a suakkhawm ding, fellowship, halleluiah, kilawmtatna, khat le khat ki-itna, innkuan bangin ah omkhawm ding i Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Hih munah biakinn sungah eite nop i sak mah bangin ah nuam a sa thei nai lote nuam hong sak nading, hon khat i phak theih nading i Topa in eite hong deih ahi hi. Tuate pen tuute i nuntak zia ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ding mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Ina i hun cing ta ahih manin ah tua zah ci ni. I hun tampi tak tuni tam a, i vai tam ahih teh mate, mimal kim Topa in thupha hong pia hen la. Tuni pen i Lai Siangtho simna sungah a diakin ah bang gen nuam hiam cih leh, Jesu in kei pen tuucing hoih ka hi a, kongpi zong ka hi hi ci hi, nuntakna zong ka hi ci hi. Keimah tawl lo in ah Pa kiangah tung thei lo ding ci ahih manin ah Jesu sim loh lampi dang om lo hi ci-in ah tua i tel ding ka deih hi. Amen. Mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen aw. Halleluiah. I zak Pasian kammalte khum ngaungau hi mate. Ina i siapa le Pasian kammal khatvei khutbetna tawh pahtawi khawm ina muak khawm ziahziah lai ni e, a ngiat ding ina. Amen. Amen, amen. Halleluiah. A thakin ah i kiangah om i lawmte maitai takin a hopih leuleu ding ni. Lawm, Topa maipha zong khawm ding, nang tawh kimuh theih nuam mahmah ngei ci-in ah maitai takin a kihopih ni maw. I mel mah kian ni, i maitang mah kian ni. Amen, amen. Halleluiah. I vekin a dingto photphot ni le. A mai zong tampi tak awng lai maw. Pusuak ziahziah vo, suakta lawmte pahtawi khawm ziahziah ni, Pa Pasian. I khut siangthote vekin lamto khawm ni mate. I Pasian mai-ah kiniamkhiatna in ah i khut siangthote lamto khawm ni. A phattak pen Pasian, a kilawm pen Pasian, a bia ding a pahtawi dingte hi hang. Amen. Ei hihna suak lo, ei siamna, ei hatna suak lo in ah Pasian mah mitsuan in amah liansak ding hi hang. Amen. Tua mah khatvei ei mahmah Kha Siangtho muak kawmin i lungsim i ngaihsutnate kawmkhawmin Topa Kha Siangtho muak khawm ni. Halleluiah, halleluiah, rabakasha, radadadadadadadadakeshe. Oh, a lian pen Pasian, a kilawm pen Pasian, nangmah hong pahtawi uh ei Topa. Halleluiah, rararararararasha, rabababababababa. Oh, ria la la la. Oh, pahtawi a kilawm pen Topa, a kilawm pen Pasian, nangmah kong pia hi Topa. Oh, nungta Pasian, oh, pale Pasian, phat ding a kilawm pen Topa, nangmah kong pia hi Topa. Oh, tu zingsang in ah Topa Kha Siangtho aw, na tate laisangah nangmah Kha Siangtho, nangmah suakta takin na sem in Topa. Nangmah na sem in Topa. Na sia le na tong bang na tate tawh hong lawng in. A dangtak leitangah Topa Pasian, oh, nangmah hong kisam leitang lungsim Kha Siangtho, nangmah nong mun hong luang ngiat ta in. Oh, ria ra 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 ra. Oh, ria ra ba ra ma ra ma ra ma ra ma ra ma ra ma ri ke se re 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 sha. Hey, ya la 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 ke se. Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho, oh, nang ngai uh ei Topa. Kha Siangtho, oh, nang ngai uh ei Topa. Oh, ka lungsim khempeuh tawh, ka kha khempeuh tawh, ka hatna khempeuh tawh nang kong pia ding uh hi Topa. Oh, hih lai munah Kha Siangtho nangmah mun hong se nang sem in Topa. Nangmah mun kong pia ngiat uh hi. Oh, a nung pen pan a mai pen zong sin nei lo na tate lunggulhna zahzah Kha Siangtho nangmah nong lawng ngiat ta in. Hehpihna phatin Jesu min suang kong kiap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Otna tawh Topa pahtawi khawm ziahziah nei kha ni tawh. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni in ah i Bible study ah mate siapan gen mah bangin ah i Pasian pen tuucing bang a ei teng cingden Pasian hi. Amen. I nop hun i dah hun ahi zongin ah, i nat hun i sat hun ahi zongin ah, Hun khempeuh hong nusia ngei lo Pasian hi. Amen. Tua Pasian pen pahtawi ding a kilawm phattak Pasian hi. Amen. En zong cimtak lo na, i thaneihzah, i aw neihzah, i lungsim khempeuh tawh tua Topa suakta takin a pahtawi khawm ziahziah ni maw. Khut beng khawm ziahziah ni, maitai kawmsan ah. Hey! haksatna khempeuh sang un nang na lianzaw hi. Ka natna khempeuh sang un nang na lianzaw hi. Oh, ka lametbeina sang un nang na lianzaw hi. Nong itna mah ka pom ding uh hi Topa. Nong itna mah ka mitsuan ding uh hi Topa. Ka hatna uh, kote suaktasak itna, kote khahkhia tua itna, kote hangsansak tua itna na tuah lungdam uh e Topa. Tua itna hangin nuam uh e Topa. I Pa Pasian pen itna Pasian hi. Ama itna tel khit zawh ding zong hi lo hi. Tuni tuhin ah i tel itna in a themno bek ahi a, ahi zongin tua itna sungah ei teng tui suaksak, hong no suaksakin, hong hangsansakin, mangnawhsak zo in, oh, leitung zawhzawh loh haksatna tampite ama tha tawh nawkzawhna hong guan eite sungah Topa hi. Oh, tua itna mah mitsuan khawm ni. Innkuan sungah i kisap pen zong tua itna mah hi. I pawlpi sungah i kisap pen zong tua itna mah hi. I minam sungah i kisap pen zong tua itna mah hi. I mimal nuntakna sungah Kha Siangtho takin mun pia khawm lai ding hi hang. Halleluiah. Hey. Na itna hi Topa. Hey. Ka lungtang sung hong bun pen, ka lung hong nuamsak den pen, hong tuisuaksak zo pen nong itna hi. Ka hat nong ciang tha nong pia, ka nuntakna bulpi, hong lungkia ngei lo nong itna. Nuntakna pia itna, hong lungmuangsak pen nong itna lo a dang om kei, kikhel lo lamdang nong itna tuk hi. Singlamteh tungah nong lakkhia zo hi. Hih zah nong it ding, hih bang nong lainat ding, kua hi lel ka hiam? Nong itna lian hang, kei nuam lua ing Topa. Kei nuam lua ing Topa. Lungdam kong ko uh hi Topa. Nang na hoih hi Topa. Nang na lian hi Topa. Phat dingin a kilawm Pasian Topa nangmah na hi hi Topa. Na min siangtho hong pahtawi ung ei Topa. Halleluiah Topa. Tuni-in ah hih lai munah kote in ah suakta takin ah nangma min hong phatkhawmsak lai na hih manin ah Topa nang tungah lungdam kong ko uh hi. Ka neih hunte uh Topa a manpha pen in ah nong zatsak manin lungdam ung ei Topa. Kote a dingin a hoih pen Pasian nang na hi a, kote i phatnop pen zong Topa nangmah na hi hi Topa. Na min siangtho hong pahtawi ung ei Topa. Kote laizangah nangman na hong sem lai ta in. Nong ompihna hong kilangsak lai ta in Topa. Mimal kim nangman hong hopih in. Nong itna a kham zo nai lote, tuni-in ah na itna a kham zawh nangin ah Topa na kammalte tawh hong hopih ngiat ta in. Nangmah mun kong pia uh hi. Nangmah kong kisam uh hi Topa. Nang tawh lo-in ah piang thei lote ka hi uh hi. Tua ahih manin ah kote mimal kim nuntakna sungah Topa nangman kipulak ngiat ta in. Halleluiah. Lungdam ung ei Topa. Tukal sung Topa nong ompihnate hangin lungdam ung. A dam lote zong Topa nangman damna hong piaksak na hih man lungdam kong ko uh hi. Nau neite zong Topa cidam takin a nau neih theihna hong pia na hih man lungdam kong ko uh hi. Aw nuliante nuta zong Topa zato panin ah cidam takin a tuakin ah Topa, aw nangman nong ompihnate hangin la lungdam kong ko uh hi. Dahna kahnate thuak mah ta le ung Topa nangman hong hehnem na hih manin ah Topa nang tungah lungdam kong ko uh hi. Nuniangte innkuan bangkua Topa nangman a lamdang takin ah na ompih lai ta inla. Aw hehnepna kicing amaute innkuan sungah Topa nangman hong piaksak lai ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni-in ah hih lai munah hong kihel thei lo ahi Lianpi ahi zongin ah, Nizam ahi zongin ah Topa, nangman Topa zato lupnate ah Topa nangman a ompih ngiat ta inla. Nangma hopihna le Topa nangma ompihnate ngahsak inla. Aw Topa damnate zong Topa nangman hong piaksak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Topa tuni hih lai munah Topa nangmah hong it inah Topa, nangmah biakpiakna hong lui na tate mimal kim nuntakna sungah zong Topa, nangmah ompihnate a lamdang takin a ngahsak lai ta in. A suakta lo mite in a suahtakna ngahsak lai ta in. A dam lo mite in a Topa damna ngahsak lai ta in. Aw Topa, lungdam ung ei Topa, ka neih lai hun khempeuh ah nangman na zia na tong tawh ko teng makaih ngiat ta in cinah hun khempeuh nangmah khut sungah Jesu min suangin apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Shalom. I dam kim hia? Dam maw? Pasian kiang panin ah hong painopna i sungah om theih nangin ah Shalom ci-in ah thumvei pulak khawm ni maw? One, two, three. Shalom. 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 Amen. Topa kiang pan hong pai Shalom nopna mikim tungah hong tung ngiat ta hen. Topa hoih hi. A tawntungin kei tungah man veve maw? Topa hoih hi kei tungah ci-in ah mate Topa hoihna khatvei pulak khawm lai ni ei. I kiging ta hia? One, two, three. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoihna a pulak a tate mimal kim Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Hi-in ah tuni eite tawh Pasian kammal pulak dingin ah hong kihel khawm ahi Siamah Nuam Nuam le a lawm mate Siamah Nuam mah. Hi-in ah amaute muak nuam ahih manin ah khutbetna tawh muak khawm ziazia ni maw? Siamah teng ding to hen la, a nung lamah ten mu nai kei kha le mate na en kawikawi un la. Lungdam mahmah ei. Malaysia leitangah mate ko pawlpi ah nong sik khak manin ah angtang le lungdam mahmah ung cih maw? Siapa in ah gen thei zel e maw? Siamah nu cihcih zel in ah tuni mate a mel musak ngiat. Siapa in a gen ciangah ko a mel tawh tun kibulh theih ta ding e maw? Hi-in ah siapa i a lawm hoih mahmah khat hi-in ah lungdam mahmah ung cih maw? Tua hong gen nuam ung ei. Tua lo hi ZCA biakinn ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om nia? Om maw? Hehpihna tawh ding o le. I om lai a? I om lai a? Om. Om lai na hehpihna tawh na dinsak lai vo maw? Khangnote in mai na piaksak un lan. Mi nih bek maw a dang e i om lai na? Ok, hehpihna tawh na min ahi zongin ah mate, na khualui ahi zongin ah, tua hong gensak lecin ci maw? Ka min pen Kimpi. Kimpi. Ka khua min Zangtui. Zangtui maw? Kimpi, Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Amen. Mailam hunte ah zong mate ZCA biakinn ah Pasian maipha zong khawm dingin ah hong zawn nuam ung ei, Topa'n thupha hong pia ta hen. A zom ah. Ka min Nu Cing hi, ka khua pen Singgelzang. Singgelzang, Nu Cing maw, Nu Cing, Malaysia nong tun a sawt ta hia? Sawt nai lo, kha thum bel pha ta sam. Kha thum pha ta maw, kha thum ah ZCA biakinn ah khatvei nong kikhopna maw? Topa'n thupha hong pia ngiat hen o, Nu Cing, mailam hunte ah zong Pasian maipha zong khawm dingin ah hong zawn nuam ung ei, Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Hi-in ah, hun dangte i pai ma-in ah thuzaksakna khat hong nei pak ning in ah, naupang kem tawh kisai in ah, naupang kem pen hong nai ta ahih manin ah December kha sung maw, December kal thumna ah naupang kem 14 pan 16 kikal ah maw, naupang kem nei nuam ahih manin ah hehpihna tawh nu le pate in ah, i tate kem kah dingin ah na deihsak uh leh hehpihna tawh a manlang theithei in ah minsei in hong pia un cih maw. Ni thum sung hong lai ding, ni thum bek hong lai ding. Bang hang hiam cih leh, tukum pen hih ZCA biakinn zang lo ding in ah mundang ah mate, mundang ah paikhia ngiat ah Pasian kammalte sim in ah Pasian kammalte lungngai in ah mate, Pasian maipha zong khawm nuam ka hih man un ah, a mun zong booking kul ding, mawtawte zong booking kul ding ahih manin ah, minsei in pen a manlang theithei in ah kideih hi cih maw. Tua hong gen nuam ung. Tua lai-ah Pasian in zatsak mahmah hi. Siate in ah mate, Pasian kammal tawh hong makaih ding. I ZCA thuat, chian thuat ci dan a maw. I siate mahmah, Pasian in ah mate, eite tuucing ding in ah hong koihsak i siate kura in ah, i naupangte Pasian kammal pulakpih ding ahih manin ah, hampha mahmah hi hang. Tua ahih manin ah, naupangte mate, na deihsak uh leh minsei in a manlang theithei in ah hong pia un, minsei in kikhak dekdek ta hi cih maw. Tua hong zasak nuam ing ei. Tua hi in ah, i hunte paito pah ni in ah, denciang mopawi zong om ahih teh mate, i hunte paito pah ni in ah, bulletin sungah om mah bangin ah, naupangte hong sam masa ning in ah, tua khit ciangin ah, a ban a ban in ah mate, mun hong lak ding uh hong gen nuam ing ei. Hi in ah, naupangte tung panin ah, Pasian min phatna le Pasian min phatna le mate thungetna sam masa ni in ah, a kihel ding mimal kim khempeuh khutbetna tawh muak khawm ziazia ni. Can you feel it in your heart, deep down in your soul? Let the love of God move you, change you, raise your eyes to see the one who gave us all so much. Forever God, forever love. Praise the living God. He is here and He is real. Worship Him together. Worship Him forever. Look at what He's done. He gave it all for us. Can you feel it in your heart? Deep down in your soul, let the love of God move you, change you, raise your eyes to see the one who gave us all so much. Forever God, forever love. You will live forever, loving us forever. You will live forever. God, you are great. You will live forever, loving us forever. You will live forever. God, you are great. You will live forever, loving us forever. You will live forever. You will live forever. God, you are great. God, you are You will live forever, You will loving us forever. You will live forever. God, you are great. Can you feel it in your heart? Deep down in your soul, let the love of God move you, change you, raise your eyes to see the one who gave us all so much. Forever God, forever love. Can you feel it in your heart? Deep down in your soul, let the love of God move you, change you, raise your eyes to see the one who gave us all so much. Forever God, forever love. I biakpi in naupangte thupha pia tawng ei, ken ang in khen nong zang tawng ei. Halleluiah, Topa lungdam ung. Aw, nangmah in thupha nong pia a, tu le ta, suan le khak, tu hih bangin nangmah phat thei dingin hun pha le hun siangtho hong ngahsak na hih manin na tungah lungdam ung. Pa Pasian, tuni a nangmah hong phat, nangmah hong bia naupangte thupha om ta hen. Nangmah hoihnate mu sesemin, nangmah phat zo sesemin, a nuntak laitek uh Topa, nangmah tungah a lungdam den dingin naupangte thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, lampial het loin Topa, tuni in a khut a khete uh sit loin Topa, nangmah hong phatna, nangmah in thupha hong piaksak inla, aw, na kammal a sinnate uh zong Topa, nuntakpih ngiatin Topa, a teek dong tiangin lam a pial lo dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Aw, a tuntunna, omna vuah, nangma mizat milian mipil suak ngiat ta uh hen. Pa Pasian, a lamdang takin hih naupangte ka minam ungin manpha henla, ka innkuan ungin hong manphasak inla, aw, ka pawlpi ungin zong Topa nangman hong manphasak ta in. Mipil milian suakin Topa, ka angtanna uh naupangte hong hisak ta in. Topa aw, nangmah tungah lungdam hong ko ing ei. Aw, tuni in Topa, hih tiang dong a tun theihna uh hong hilhsak, hong pattahsak Topa, sia siamahte zong Jesu min tawh thupha pia hi. Pa Pasian, nangmah mah in a sapna a deihnate uh tingsak inla, mailamah Topa, mi tampite angin a kizang zo, a kizek zo ungin nangman, aw, tidamna thupha, nopsakna thupha hong piaksak lai ta in. Nong piaksa hun le nite sungah Topa, nuam a sa den dingin na tate nangman hong humbuh inla, Aw Topa, tuni-in naupangte hih banga thupha piak uhte Topa, nangmah in a lamdang takin hong piaksak lai ta in ci-in, sia siamahte le Topa naupangte thupha pia in, Jesu min tawh thu kong ngetsak hi, a vanglian Topa ka Pasian. A zak nop hia guai. I church choir pen khat bek lasakna hi te le. In India bek pana lamal kigen hi na. Amau a solfa tawh neu ciuciau mai cianga lawmte zong a lai malen kawma buai suak hi khan ce maw. A lungsim maw naksak mahmah maw. Ging pha mahmah hi ce. Ina nakpi takin a nuam hang ei hi in. Lasin zong sawm le lang kikhop sawm le lang ahih nak le ciah gai pahpah viang aw guai. Hi na ciah gai pahpah lo na diak a nungak tangval khangnote ina ciah khin pahpah lo ina, la i sin khop zel ding mate. I din tak cianga ding zihziah dingin a mi a tam na dana zong i awk hong ngaih ziahziah le nuam maw, in zong nuamsa i a maw hin. Tua ahih maninah church choir sin pen Thursday nitak kikhop tuak tak cianginah kuamah ciah suak pahpah lo inah khawl suak a, la i sin khop ding cih tua zong Jesu min tawh a thakin a kizasak pha zel hang ei. A zui zo dingin khangnote mahmah Topan thupha hong pia ta hen. Tu lamah Palem zong leng kuankuan tan sawm le lang ahih leh amah zong hong ciahsan pahpah in maw. A ngaih ding zong om mel nawn lo hi ve le. A loudspeaker pen ci ni ei. Hi na. Khamtung a khat ah Sia Kam Sen a kisap lai-a i speaker pa ding kua hiam cih mangngilh pak uh ei cia. I loudspeaker pa ding kua hi peuhmah le a cih dan mah mate. Nu Dimte khuakhuai ta maw. Hi na, lungdam hang, church choir sinna, tua khit tak ciangin ah i muhsam mah bangin ah, deng ciang mopawi ti leleu ei cih ding hi na, hi tengah i mopawi loh sawt mahmah, mopawi sai nek loh sawt mahmah ta, monute mopate inn tungah na kizem ziahziah ta uh in ah, deng tak ciangin ah, mopawi nai 4 a kipan ding maw. Mopawi hun pen nai 4 a kipan ding, kikhop tuak tak ciangin ah pawlpi in ah moh i nek ngei mah bangin ah hong pia ding a, moh le niangtui ne ding. Tua khit tak ciangin ah amau kithawi teng kithawi dingin ah, a ciah nuamte ciah pak dingin ah, tua tak ciang nitak kikhawm ding bang paisuak le uh cin zong pawlkhat lem mahmah kha mai ding, nai 4 a kipan ding ahih ciang a, hin i an nek teng tawh, i biakinn puah teng tawh hi leh nai 7 ah i biakpiakna kipan leh mate. Tua ahih manin ah tua zong kigen nuam a ngei hin, mopawi pen nai 4 ah kipan ding hi cih. Tua ahih manin ah nungkal in ah hong sapna sau amah bangin pawlpi mi ahi zongin ah, a lawm a gualte ahi zongin ah, mimal khat kimciat in ah i vekpi in ah lungdampihna in ah i uap kimciat ding, i pai kimciat nadingin ah a thak in ah Jesu min tawh kizasak nuam hi hang. Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Tua tak ciangin ah nitak ciangin ah Kawlgam panin ah hong pai Sia Suan Ta in ah kha an vakna hong nei ding ahih manin maw, hi in ah nute pate ahi zongin, nungak tangvalte na hi zongin ah i vekpi man hanciam in ah biakpiakna ah i vekpi in i kimuhkhop kik ding, nakpi takin ah kilunggulhsak i hih manin ah, kideihsak i hih manin ah a kizasak hi hang. Tua tak ciangin ah tu zingsang in ah siate in hong genna amah bangin ah tulaitak dam lo Nu Zam, tua tak ciangin ah HKL mah mate, amah zong HKL mah zato lum in ah, tua ciang Lianpi zan nitakin ah amah clinic a pai hi in ah, tua panin ah, a natna lekhana hong muh uh takteh dengue hi ding mate cih tawh, in tua hi kha leh ci-in ah zatopi pai-in sawl in ah HKL mah hoih inteh, tua teng mah na zuan un ci ahih manin ah Siam Lian tawh amau na pai in ah, tua teng panin ah a na sit uh tak ciangin ah siavuante in ah, lauhuai sa sim uh ahih manin mate, kibawl le hoih zaw ding a ciah kik sang ci uh ahih manin ah, tua teng tawh zan nitak amau zato ah om suak in ah, a zan a zan in ah, amau zong sikhan pai ding ciang na pai ahih ciang a khualtawngte khawng in ah zong, sum khawng na puak kik dan uh hi ta maw, amau teng na buai kei uh in ah, ni thum ni li khawng, lum thei kha ding cih tua na gen uh ahih manin ah thungetna phawk ni maw. In Lianpi le Nu Zam pen tulaitakin ah HKL zato ah lum uh mate hi in ah, zi zong a kisam simsim hi ding hi ve cin aw lawm ci. Tua zong bel kihel kha ngel inteh ci ken maw amah zong. In ah, tua tak ciangin ah tu zingsang i kipat ma deuh in ah message ka na check a le ka muh khat in ah, Joseph, Pau Thawn nau maw, Joseph zong thawlpi na kikhai ngeungau kei ei hi in ah, sikhan na tung in ah, tua le siavuante in ah, doctor te in ah, thawlpi na khai pah mawk in amah zong nunga, September kha 29, 28 maw sunga zong amah a na dam lo hi in ah mate, khangno thusin hun sunga Pau Thawn tawh lai om zel om lo zel a kihopih pen ko a nu ka na sak uh leh, numang ka na sak uh leh Joseph mah na hi in ah, tun zong amah zato, sikhan ciangah na tung in ah thawlpi na kikhai manung na kizaih in ah, na dam kei ngei siang na ci-in mate. Tua ahih manin ah thungetna i phawk ding tu laitak dam lo, amau teng a diak a maw hi-in ah lupmun ngak a na om ah cipak ni hi-in ah, i phawk khak vat tua teng om hi cih tua gen nuam hang. In ah tua lo i om khak leh zong Topa in ah i gente ahi zong, i gen lohte ahi zongin ah a kibangin ah ama liamma hangin ah damna thupha hong tungsak ngiat ta hen. In, tua tak ciangin ah, ni nih ni tak ciangin maw, in panan in dah in vakvai dang om kei leh hong zom ding hi ung a, kong zawh kei uh leh zong maw hi-in ah, HKL zato khawm panin i lawmte hong tuah nai kei leh zong tua tawh hong gawmkhawm kha ding ka hih man un ah, gawmkhawm nuam kha ding ka hih man un maw, zato pan hong ciah nai kei uh leh tua khat kong zawh kei uh leh, a ni thum hal ah, ni thum ni kihal ding a, ni li ni ah hong kizom kik ding hi cih maw, tua panan in dah pawl a kizasak khol hi hang. In na kiging un, siate hong pai ding ahih manin ah nek theih tuamtuam ci hi lo in ah, thungen dingin no mahmah zong welcome le thu a ngen ngen ten khawng ah thu i nget takte zong kisuakta nuam hi. In na om niainuai leu cin i kam khawng zong kihen khawng bang kei na mate. Hin ko zong thupha hong puak ding, no zong na suakta khol mahmah ding, in hong vak ding hi ung, na sik ding hi ung cih tua zong kizasak pha nuam hang. Tua tak ciangin ah siate zan nitak zong ZCMCM in ah ordination le license piakna zong ka na kihel uh a, ko thum, Sia Macing nu lo siah mi thum va kihel thei in ah an zong tampi va ne in nuam na sa mahmah uh ngei cih tua zong, i pawlpi i siate paikhiatna khat maw, tua kigen nuam hang. Tua tak ciangin ah hi in, lianpite dam lo he ding ciang mopawi hi in ah tua lo zaksak ding a dang ngamte siapan pawlpi apna zong om kha ding ahi te maw, aman hong na zopsak hen la, thupha san hun hisak ni in ah a kaikhawm dingte hong na pai un la, mailam hong zuan kawm un la. Nong pai kawmkawm un ah, nung in ah, Nu Niang, la sasa yang a Nu Niang tua naupai kawm khawng in ah thungen hong na pai zel mate. Hin Nu Niang thu i ngetpihpih Nu Niang pen a pianna pa in ah nusia in group te ah i kizaksakna mah bangin ah a na khol hi lo in ah tuitau a paina panin na kia in ah na talsuk kha in tua pan hong nusia suak pah na hi in ah, amau, Sani ni zong vai tuamtuam nei uh ahih manin ah Friday nitak pawlpi min tawh hehnep hun bawlna neihpih hi hang cih tua zong maw hin kitheisak nuam pha hang ei. Khai leh tuni in ah Topa dingin ah i khenkhiat ahi, cikpiaknate ahi zongin ah biakinn ah i tunpih, sawma khatte ahi zongin anpalte ahi zongin mission-te ahi zongin ah, khazia i tuamte le nupi talente ahi zongin ah, itna banzal piakkhiatna kici limlim i paipihte i khut sungah hum kawm in ah, ei mahmah in apin lungdam takin ah Topa tungah zong nong piak thuphate lungdam ung ci-in lungdam kohna zong nei in ah, Topa khut sungah phal takin apna nei khawm ni. Itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh a kidim tawntung kote biak Pasian, na min hong kiphat tawntung ta hen. Topa, nangman thupha nong pia 2023 kum, Topa, November kha a date 12 ni ciangah hong kha in, na le satna ahi zongin ah, lungkham singimna ahi zongin, haksatna vai tuamtuam om ta phial mah leh tuate sangin thupha ka sim zawk ding uh Topa, nisimin hong tamsak in ah Topa Pasian, thupha hong pia tawntung, hong damsak in, hong kem in, hong huai, hong dal, Pa Pasian, nangman minthanna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Topa, nuam ung, tu laitakin a dam lo khempeuhte tungah nangmah in na damna khut, na vangliatna khut hong zan inla, amaute tungah nuzamte ahi zongin, lianpite ahi zongin, Joseph-te tungah ahi zongin ah, dam lo mi a tuamtuamte tungah na damsakna a thakin Jesu min tawh tung hen ci-in thu kong ngetsak uh hi. Topa Pasian, nangman a dang teng biakinn ah Topa nong tung kimsak a, aw Topa Pasian, ka sepna ka bawlnate uh panin nangmah in ah Topa thupha nong piaksate tungtawn mah in ah zong, tuni in ah Topa, kote in ka lungsim ka pumpi bek uh hi loin, nong piaksa thuphate mahmah tawh Topa, biakpiakna lui in ah Topa Pasian, nong paisak theih manin ah tua lungdamna kong ko uh hi. Tuni in Topa, biakinn ah kong tunpih uh sawma khatte ahi zongin, Topa Pasian, cikpiaknate ahi zongin, mission-te ahi zongin, anpalte, aw khazia i tuam nupite, talente ahi zongin ah, itna banzal piakkhiatna khempeuh nangmah in a namtui in hong sansak ngiat ta in. A kizatna kizekna munah nangma thupha piakna om henla, Topa, a kingah a ngah khaten a kipiakna mun, a kihawmna mun munte ah, aw nangmah hehpihna, nangmah nong itna hangin lungdamna kiko tawntung ta hen. Nong itna thute mite in ah Topa, a thakin telzaw in ah Topa Pasian, nangmah hehpihna phatin innkuan in mimal in lungdam kohna nangma tungah hong piakna uh suak ngiat ta hen. A dam lote in damna nei henla, a lungkham sin gim mite in lungnopna nei ta uh hen. A gilkial dangtak mite in gilvahna nei henla, thahatna nei ta uh hen. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A piakhia mimal khat kim tungah Topa, van thupha lei thupha nangmah in hong piaksak inla, a sepna bawlna uh ah vandaitui hong pia in, mavanna daupaina lawhcinna thupha nangmah ompihna ngah ngiat ta uh hen. Amaute sung panin cinatna lakhia inla, aw ante uh Topa, a tuite uh thupha hong piaksak in, aw damna, aw Topa Pasian thahatna, nopna, innkuan mimal nuntakna ah na hehpihna thupha a simna uh a piakhiate tungah zong hong tungsak ngiat ta in. Topa nuam ung, Topa Pasian, na aw Topa pakhing tawh hong zemte a kipan ahi zongin ah, aw biakinn etlawm takin ah Topa hong zepsakte a kipan ahi zongin, hih sepna bawlna piakkhiatna khempeuhte nangmah in a namtui hong sansak in ci-in, na tungah lungdamna kon ka Gumpa Jesu kam sungin thu ngen ung tam bek ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Na haksatna kawmkal ah Pasian in cidam ludam in ah, ama biakbuk siangthote nuamtang tung sa i men Topa minthanna ngah ta hen. Kei zong zani sung, zani sun tapai na tun ngawpin, khua khong dam ngawpin, ahi hangin ah Pasian in mate, hih bangin ah ama mai le pawlpite mai ah ama minphatna a sa thei dingin damna hong pia men Topa minthanna ngah ta hen. Tua phatna kong sak ding pen, ni tawp ni hong tun ciang Topa mai-ah nasep thaman hong kipia ding hileh bang na ci diam cih tua phatna la hong sa ning ei. Sanggam nu le pate lungngai dih vua, leitung haunate sa manpha zaw. Na lau kha tuang tun na lunggim na ngel ngei maw? Na nunna hong bei leh koi lam na zuan ding hiam? Oh, tua ni hong tun ciang i innkuan in vangam i tung ding hiam? Na pa tung ding hiam? Na nu a tung ding hiam? Na tate a kim ding hiam? Hun om lai sem leng in. Leitung nopsakna te lunggulh in, na nunna hun tampi mawk hi ta. Leitung nopsaknate lungnopna hong pia kei. Na kha ding lungngai, na kisiktel nai hiam? Oh, tua ni hong tun ciang i innkuan in vangam i tung ding hiam? Na pa tung ding hiam? Na nu a tung ding hiam? Na tate a kim ding hiam? Hun om lai Topa mai-ah nasep thaman hong kipia ding a, nang zong tua ni hun ciang na mai-ah tai ding hiam? Tuni-in ngaihsun in, hun om lai sem leng in. Oh, tua ni hong tun ciang i innkuan in vangam i tung ding hiam? Na pa tung ding hiam? Na nu a tung ding hiam? Na tate a kim ding hiam? Hun om lai ngaihsun in. Oh, tua ni hong tun ciang i innkuan in vangam i tung ding hiam? Na pa tung ding hiam? Na nu a tung ding hiam? Na tate a kim ding hiam? Hun om lai ngaihsun in. Topa minthanna ngah ta hen. Mangpu Topan thupha hong pia hen. Zaknop ei mah tawh guai, innkuan kim ciat dingin ah Topan mimal kim thupha hong pia hen. Pasiam zong hong zut ziahziah le na sia lo mai ei mate. Thupi lua ei. Topa dingin i siamnate. Khai guai, shalom kici dih ni ei, tu zong sawt pian ta ei, shalom. I khutte lamto ziahziah ngaih zaw lai in, khat, nih, thum. Shalom. Khatvei lai ngaih mahmah in. Shalom. High five na kipia vo le, na maitai hiuhiau unla. Shalom nopna mimal khat kim tungtung ta hen. Amen. Amen. I Topa nopna kisam ngiatte hi hang ei. Biakinn sungah i cianga nasepna lungdam zo lote Topan biakinn sung lungdamsak zosak ta hen. Amen. Hih teng pen i zianpi hi ei guai, zingciang thawhkhia leuleu ding mate. Lawm mahmah sa kuankhia leuleu ding hi ta. Inah, siamah nuamnuamte lawmta zong nakpitak lungdam hang inah, a na ngak ngak phot mai unla maw taw. Siamah nuamnuam na ngak zo in lamen ing maw. Ko ka sangkahna uh a mi 500 bang dak a kisah lian nak ciah a kigual lian inah, amau pawl pen hua lam pan hang kigual to, ko lam pan kigual suk an ngak. Ko kuang ding tek tawi. A kheltatte na kuang khawng na sat thei lai. Inah, mi 500 kingak pen baih lo mawte, kigual diudeu lian hi inah. Pawlkhatte bang kituh nuam lote bel khawl phot hithiat ni cinah, ei kuang tek bang tawi hi de vai ve. Ka kikum ngeingai mate. Pawlkhatte bang nungak thu khong kikum thei in mate, tua sung kiluk tha kingah peuhmah. Zingsang tak ciang inah, zingsang tak ciang tuitawi hun leuleu ahih tak cianga kingak ngeingai leuleu. Tui dawn hun nung tung ta ahih cianga, phe belkhai tawh khai ngeingai inah, belkhai sungah tu 100 plus bungte, bung bangzah ta cih hong siamah nuamnuamte hong lot ngam mahmah ding ahi ve. Belkhai tawh tawi ngiat maw. Belkhai tawh 100 plus bungte tawh tui tawi in. Tua tui tawina zong kingak ngeingai leuleu. Zing lol lote in ngah vet lo hi lian ahi ve tua pen maw. Lol mahmah kigual ngeingai inah. Tui ngak kawmkawm khua zong zatlan khua piangpiang om inteh maw. Inah siamah nuamnuam zong nakpitak lungdam hang. Inah a ngak ngaksa inah ngak zo mahmah ding lamen hang ei. Pawlpi apna nei phot ni ei maw taw. Pawlpi sanna nei ni inah. A min hong sam ning inah. Form a fill up man lo om khan cin ken ka phone na hong lo na en lo ka hih man inah, messenger kikhak inah. Tua dentak ciang inah siate tawh tutkhop kawmin form fill up kawm ding maw. Inah i khangno makaipa khawm lianin hong khak hi inah. Tua lo hi tengah form a fill up sate lakah hehpihtak inah pulpit tungah kahsak un maw. Ning Kim Vung. Ning Kim Vung Vangteh pan hi ei. Khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Ning Kim Vung. Tua khit tak ciangin ah Tang Lian Sian Pau. Tang Lian Sian Pau. Om hia? Tang Lian Sian Pau. Tua khit tak ciangin ah Tang Thang Sian Muan. Tang Thang Sian Muan. Ha? Tua ciangin ah Hau Sawm Kim. Na zum vet kei aw lawm. Na sia lo ding. Zan lam ciang maih tawh a sual ziazia ding hi ci. Ka lai sai lungdam hang. Kim maw. Tua hi leh Thang Sian Muan le Thang Lian Sian, sorry, Lian Sian Pau i om hia guai? Khawm lian i hong piakte lakah maw. A hangin ah i nasep dan kibang lo, i update kibang lo ahih manin ah siate tawh kimu masa ngei lo mate, pawlpi in ki-ap dingte. Ki-ap khit tak ciang inn tungah kimu ding maw. Den ciang siate tawh zum khan ah kimu ding ahih manin ah hih a tangin na kigual vua leh. Den hih pen no gel khawng kisak a leh. Zum tuak lua no. No a ding hi nai lo. Den a lulunte hi ei pen. I ciam nih nai ei maw. No zong Topan thupha hong piak leh zop tohtoh theih lai ei. Guys, i naute khut beng a pia ziazia ni leh. Kim nang pen na min no. Ka min neu Hau Kim ci a kisam maw. Hau Kim maw. Vung Boih. Vung Boih le Hau Kim. Vung Boih bel pak khawng a muh tak ciangin a mate. I na lawp lo dan hi. Topan thupha hong pia ding maw, Malaysia. Hong tung thak maw. Ok. Hau Kim zong maw. Aw, Hau Kim pen kum 3 khawng mata maw. Vung Boih bel hong tung thak hi na. Pasian thupha hong pia ding, Topa maipha zongzong peuh le hang zani ko nungak tangvalte khukdin vo ci-in a khukdin sakin thungetna maw. Nungak tangvalte tang ding a thupha hong kipia dingin hampha mahmah uh teh a kici suk lai hin mate. Hi na, lak kul kei ci kai ve ua. Nungak, sawlci kul lo, nungak lai tangval lai pen nang a ding taktak tawh na kimuh ding thupi. Tua dingin thupha hong pia ding a ut teng khukdin ci-in mate ko. Khukdin sak. No zong a ding a pai pai ve maw. Pai tak ciang a. Hi na, Vung Boih pen maitai mahmah, no suaksak mahmah ci ei. Vung Boih na, bawngnawi hai khat tangtai ei tuni. Khut beng a pia ziazia ni ei. Nakpi tak lungdam hang maw. Den ciang siate tawh na kimu un la mate. Siate na, na Facebook khawng vai zongin a, na WhatsApp khawng la ding. Tua khit tak ciangin ah, Vung Boih in dawng man hang gen lo ding sak. Ina. Bangmah hi zongin ah mate, pawlpi apna nei phawtphawt ni. Upate siate hong paito un la mate. Siamah nuamnuam le siamah nuam zong pai un la, thupha piakna hong huh vo. Hong khukdin un la maw. Thupha hong pia nung ei. Nuam ung ei, nuam ung ei. Maitai mahmah, khuaiza sa ding khat kibehlap, tua khit tak ciang tangval no khat kibehlap maw taw. Mipite in i khutte zal phei in maw taw, hih lai mun pen amau a khawn suak ngiat lo ding, a khau dam ding, a taksa pumpi uh a damna mun, a lawhcin a daupai gualzawhna mun Topan suaksak ngiat ding thupha pia ni. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam mahmah ung. Tuni in ah ko teng bek in ah biakpiakna hong lui hi loin, tu zingsang ah Topa Pasian, na kammal Bible study ah ka zak mah bang un ah, hih tukhumna huang sungah om nai lo tu tampi ka nei lai hi ci-in ah, tuucing hoihpa in na gen a, tuate zong hong paipih un, hon khat suak ding uh a. Oh, halleluiah, Topa, nangman deidan tuam nei het loin a gup tuam paih tuam nei loin, ka vekpi un ka khuate uh kibang lo, ka biakna pawlpi uh tawh kibang kei ta leh, nangmah itna hehpihna sungah a nuam khawm, a lungdam khawm dingin nong sapkhop, na minthanna dingin nong sapkhop na tate Topa Pasian tuni in ah, oh, a diakin ah Ningkim Vung, Vung Boih ahi zongin ah, Hau Muan ahi zongin ah, Topa Pasian, tuni a hong pai thei lo, hong kihel thei lote lakah Tang Lian Sian Pau ahi zongin ah, Tang Thang Sian Muante, kote tawh khut kilen in ah, thaw ZCA pawlpi ah khensatna hong neih manun na tungah lungdamna hong ko ung. Hih pawlpi ah a min list bek uh a ki-at hi lo in ah, vantung Tono laibupi sung dongah mimal khat kim a min a ki-at na tate hong suaksak ta in. Piangthak gupngah nai lo ka om zenzen uh leh kote lakah gupngah kitel sinsen in ah Topa, kha thupate sangin ngah in ah, nangma minthan nading in ah ka kizat theihna uh, a khangno hun hoihte uh Topa zat theihna mun uh hong suaksak ta in. Nuam ung ei, lungdam ung ei Topa, Malaysia leitang tungah nangman hong kepbitsak inla, kimat ki-en theihna operasite lak ahi zongin ah, thongtun theihna, kemtun theihnate hong kepsak a, a diakin ah hankhukte ah, leitangah Topa Pasian, Malaysia leitang tungah sihna tuak ngiat lo dingin ah na tate hong kepbitsak in ci-in hehpihna hong ngen ung. Sumnu sumpa lamin nu le pa, u le naute lungkimsak a, a kihen kik zo, a huh kik zo ngiat dingin na tate thupha hong piaksak ta in. Nong puakna mite Jesu min tawh thupha pia-in lungdam takin ka sang uh hi, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam mahmah ei, Hau Kim Vung Boih, upa makaite, siate tawh nakpi tak lungdam hang. Siamah nuam ahi zongin ah, siamah nuam ahi zongin ah, Topa'n thupha hong pia hen aw. Ka lai sai nuam lua hang ei, Vung Boih na set takin ah. A min bang lot ngah baih peuhmah ei maw taw. Hau Kim, Hau Kim nih nei ta ngei tangval. Vung Boih zong nih hi na, a khat pen Nu Vung Boih mate. Tua pen Lia Vung Boih. Suak in ah nakpi tak lungdam hang. Om na uh la dong kha kei veng in mate. Vung Boih kua in ah om na hia? San Nuamte kiang. Aw, San Nuamte kiang maw. San Nuam zong nih le thum nei mate. Lungdam hang ei, pawlpi sung i min kibang pianpian tam mahmah hi ve. Ahi zongin ah, Topa'n mimal khat kim hong tel kim hi. Tuni biakpiakna pia dingin hong paikhawm a ta mimal khat kimte i Topa'n hong guak ciahsak kei ta hen. Halleluiah. Siamah nuamnuam tungtawnin ah Pasian kammal za ding i hih manin kei bang lawp mahmah ing. In amah bel kei worship hing ci-in mate, Pasian kammal nang tung pan a kiza nuam hi, hi mawk ei ve. Halleluiah. In ah citak mahmah in ah, Berean ah, Berean cih pen BBBCNS hi in ah, Zomi tampi takte i sangkahna bang hiam cih leh sum le pai kinei lo ahih manin, kiman pen ahih manin ah, Sia Pau Khaite mate i theih zaw deuh dingin ah, Sia Vela, Sia Bua Pau cihte pawl, tua khit a ciang Nu Lun Buahte pawl maw, i pawlpi lui ah. In ah na sangkahna uh Cingsan, a sudaw Cingsante khawng ahi zongin ah, in ah tampi tak khua teng pan khangkhia, a sudaw Khuppite khawng zong kum khat kah man maw, tua a sudaw Khuppite pawl. Hi in ah Sia Doctor Mung No mate, i zat zel pen maw, i lai munah. Hi in ah siamah nuamnuam pen ko a senior zaw deuh teng bangin a nau bangin en in maw taw. Hi in ah ka kisap bangbang uh, hei, nuamnuam ci-in ah sam a mate. Hi in ah a kisap khempeuh pawlkhatte bang laikhak a piasak sawng om mai thei tak maw, thei lo tua bel. Hi in ah, college kah cih tak ciang kiupa ta hi ven mate, kisam ta i ciang a pawlkhat bang zizonna zang. Hi mawk in ah thupi mahmah mate, Pasian it mahmah in ah citak mahmah a pau pen kitel sinsen, Tonzangte pen i theih dan lian mai ven maw. Lianpi zong i theih ahi ve maw, kitel ta pau geuhgeuh in ah. Den a ken tut kawm a, den ciang hun na nei lai hia ci leh, nei mai, nai ngah ci ziau, manlang lua kisa. Kua kiangah ka ci leh, Sia Mangpi kiangah ci. Tua hi tak ciang kinawh un hong ci nop nai pian ahi ve maw. In ah nakpi tak lungdam hang, siamah nuamnuam ding to hen la mate, a tawp dong amah hun pen hi. Khuapina tawm hawk ziazia ni ei. Nasia takin. Lungdam ei le, Tuni in ah Topa hang tawh, Topa i hong ompihna hang tawh tuni-in note mai-ah hong ding thei hi zaw ing cih a masa-in hong pulak nuam ing. Tua Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. In ah, denin siapa in hong gen tak ciangin ah, sangkah lai thu mah hong gen tak ciang i lungbang hong leng hiauhiau zen mah tawh. I lungbang hong leng hiauhiau in ah, siapa in ah hih bangin ah hun manpha hong pia mah tawh. In, hih ka ngaihsut tak ciangin ah bang ngaihsun kha ka hiam cih leh, siapa tawh ka kilawmtatna huhau in ah tuni in ah hih ZCA ah hun ngah thei ka hi a, ahi zongin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Jesu tawh kilawmta zaw leng, tunin i nuntakna sungah hih zah a lawm hoih khat tawh kimu a, hih bangin ah hun hoih hun manpha note mai-ah hong ding thei ka hih leh i lawm Jesu nei zaw leng tunin eite adingin ah a kicing zaw ahi hi. Tua Topa'n minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Zong ka angtang mahmah a, siapa tawh a diakdiakin ah kum khat khawng bek mah hi. Amah pen MTh final year na hi-in ah, kei tua kum ah a tung pan. Tungin ah tua teng tawh ka tun kumin pen 18, 17 khawng ka hi tam maw. Ci dan, small li laitak ci ni e. Small li laitak a, ka tun laitakin den ah cih mah bang a, ute tawh kithuah in ah, ci dan a pai kawikawi in ah tampi tak, amau tungtawn a ka sin thu uh zong tampi tak om ahih manin ah, a diakdiakin tunin siapa tawh 2007, 2008 kim bang hi dingin um ing. Tua kikal kum 10 val bang kimuh lohna hunte sungah Topa'n tunin hong kimusak kik ahih manin i Topa min ka pahtawi hi. Tua Topa'n minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. In tua sungah zong bang gen nuam lailai ka hiam cih leh, ko ka sangkahna uh pen Berean hi-in ah, EBC sang hi-in ah, tua kawmkal lak panin ah siapa zong hih munah nasiatakin kha thu tawh ahi zongin mah tawh Topa'n biakpiakna sungah ama i ompihna le pawlpi i ci ni ei phatna biakpiaknate a kipan ahi zongin ah Topa'n hih munah siapa na puakin ah hih bang phatna biakpiaknate sungah hong kihelsak khawm ahih manin ah zong Topa tungah lungdam mahmah ing. I Topa'n minthanna ngah ta hen. Bang hangin hih hong ci ka hiam cih leh, ka sangkah tawntungin ah hih bang biakpiakna ko nei kha lo. Hih bang biakpiakna kici peuhmah a zang kha lote hi. Khut zong lam kha lo, khut zong beng kha lo, dai dide, Zan Siangtho lai sam lo. Dai dide a kiding dildel hi-in ah, khut zong a kibeng kha lo. Ka cihnopna ah bang hangin hih thu hong gen ka hiam cih leh, hih banga phatna biakpiakna sungah i suahtak dan le Pasian in ni khat ni tak ciangin ah hih leitung bek ahi lo, vantungah i sep dingte pen hih munah hong laklak ahihna, hih munah hong semsemsak ahihna Topa'n a thakin ah hong telsak ahih man Topa tung lungdam ngiat ing. In kum tampi tak a sangkahna bang tawh tua bangin kalsuan to ning ci leng zong kingah hi napi in, ahi hang Topa'n tua dinmun ciang bek dingah hong deih hi lo-in ah, nang le kei Pasian sungah i hih theihna zah, i thaneih zah tawh, i hatna khempeuh tawh, i lungsim khempeuh tawh amah a phat ziahziah dingah Topa'n eite hong deih i Topa Pasian hi. Tua Topa'n minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Bang hong gen nuam lai ka hiam cih leh i thu i pai ma-in ah, pawlpi mite tungah ka lungdam mahmahna thu khat hong pulak nuam ing. Tua in bang hiam cih leh, hih munah pawlpi mite kiangah ka nau Siam mah tawh, Lianpi i nuai-a ka nau Siam le ka monu uh ci ni ei. Tua in, tua i piangthak nadingin mah tawh a pianthak nadingin ah hih munah thungetna tampi tak tawh ma nong panpihna hang un ah lungdam mahmah ing ci-in ah hih panin ah ka lungdamna zong hong pulak hi ing. Thungetna tongphawk sia siamahte zong, thungetna groupte zongin pawlpi mimal a kipan Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tua bek hi loin note in thu nong ngetsakna tawh kidungzui-in Topa'n a gah hong musak in ah, hih Malaysia ah ka sanggampa a neu pen, hih a lianpi zong Malaysia pan mah ah a piangthak hi-in ah, a neu pen zong hih pan ah a piangthak hi-in ah, ahi hang ka monu uh cihciat pen hih hong pai ma deuh a piangthak. Halleluiah. Topa'n minthang ta hen. In ah, tua ahih manin ah tuni-in hih thu i pai ma-in ah bang zong hong gen nuam ka hiam cih leh, ute naute, tuni-in hih munah Malaysia ah i tun, i tun a i tun veve. Malaysia gamah pawlkhat ahih leh nu le pa it pipi ah a tung zong om ding. Kikhen nuam lo pipi ah a tung zong om ding. U le naute tawh kikhen nuam lo pipi ah a tung zong om ding. Tua pipi mah tawh i kalsuan ah i kalsuan veve. It le ngaih teng nusia i kalsuan veve. Tunin Malaysia i tun pen Jesu tawh i kimuhna i hihsak ding Topa'n hong deih hi. Halleluiah. Hih mun i tunna in Jesu khephung i zotna, Jesu mahmah tawh i kimuhna hisak ding hi hang. Tua ahih manin kei a dinga pen ka ci yusin pen Malaysia hi. Halleluiah. Tua ahih manin nang a dingin zong hi thei hi. Nang a dingin zong hi thei hi. Topa'n sep lah nei lo hi. Hih munah sum zong ding bek kisa ken. Hih munah nopsakna aw gam hoih lo ahih maninah a tung kha bek kisa ken. Topa'n nang a dinginah amah tawh na kimuhna ahi zawkna Topa'n hong telsak siam ta hen. Tua ahih manin ah tunin gen nop tampi om ahi zongin ah, denin siapa in hih hun hong piak tak ciangin sia ken, pawlpi ah zong kei pen hong kimeiset pak leng, worship pastor lamah, mataw, worship pastor lamah hong kizang hi in ah, worship lam pen kum a tamzaw worship lamah pai in, tua teng tawh hi zaw in ah, hih sermon pen ken na khat ngei lo ci, ngen lele siangtaka gen. Ahi hanga siapa in hun tampi tak a taktaka hileh, piak ding tampi tak om kawmkal lak panin ah, aman hong khenkhia tangtangin khat teitei hong ci cianga, aw, hi e no sia ci. Ni li ni lah om khin ci. Tua cianga, Nipi ni zingsang maw nitak maw nang a lem penpen ding ni li ni tua teng hong teh lo hong cih tak ciangin ah, tuni nitak pen huah HCCF ah ia, tua tengah hun nei kaih cianga, en, ni li ni lah om khin, Nipi ni zingsang bek om ahih cianga ci ngaihsun. Nuei, main service a kei hun zang ding maw le ci. Ka hun awng penpen tawh hong kituak ahih cianga, tua teng tawh Topan a lem penpen ding, hoih a sak penpen dinga Topan a hun hong gelsak na hi zaw hi. Halleluiah. I Topan minthanna ngah ta hen. Ina, tua khit ciangin ah hong gengen lai leng, hih mun kong tun theihna ci ni ei, tetti hong pang nuam ka gen nop tam in hi ci, ci ni ei. Hih mun a kong tun theihna ci ni ei. A taktakin ah conference hong pai hing. Conference hong pai in ah, ka theih ngei vet loh hih Sente maw, Pastor Lim a kici. Pastor Lim a kici hi in ah, kha khat zong sawt lo ding amah tawh ka kitheih pen. Sawt vet lo in ah, a kal khawng hi in, tua teng tawh khat in hong meihset e, tua pastor pa tawh hong meihset in ah, tua teng tawh ka kihoho cianga, ka lampi hong pai toto, hong pai toto in ah, tua teng tawh Malaysia hong tung thei hi ziau. A kha zong sawt vet lo. Ka cihnopna bang hiam cih leh, Pasian in ah lampi hong honsak peuh leh, a hi thei lo dingte zong hi thei hi. A piang thei lo dingte zong piang thei hi. Topan hun a sak tak ciangin ah hong piang veve ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin note tawh ka kimuh theihna pen, hun khat lai in ah, Pasian min phatphat in ah, Pasian min pahtawi tawi in ah ka omna, tua hun laitak ken phawk peuhmah lo. Ahi hang ka omna munah khuapi lianpi ahi kei zongin, khuaneu sung khatah ka om phial zongin, tua ka omna munah Topa ci-in, khat veivei khitui luang, khat veivei khua-ul kai in ah Topa min pahtawi tawi in ah ka om thei zel hi. Tua ka omna Topa ka pahtawi tawina, Topa ka phatphatna, Topan hun sa ahih manin ah, hun a cin tak ciangin ah, note mai-ah tunin tua thu a gen dingah Topan hong puak ahi hi. Topan minthang ta hen. Tua ahih manin tuni-a kong gen ding pen tua thu mah ahi a, phatna biakpiakna tawh kisai, a worship, a pastor lamah, a worship lamah ahih manin ah, hih thu mah a dang teng lungngaingai siapan hong piak tak cianga, bang thu gen ding, bang ci ding cih ka lungngaih tak ciangin, hih thu mah tung teitei, hih thu mah gen ding suak teitei ahih manin ah, hih phatna le biakpiakna tawh kisai in ah, Topan kei tungah hong lak ahi zongin, kei i tuahkhak thu ahi zongin, Topan tuate tawh kikupkhop dingin nang le kei tuni zingsang in ah hun manpha hong pia ahih manin, i Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin ah, den ciangin zong hih ka gen kawmkawm in ah, tua Topa hong ompihna hih, hih mun kong tun theihna mah tawh tuate zong Topa lem a sak leh Kha Siangtho makaihna bangbang in ah i hunte zang to ding hi hang. Tuni in ah kong teel Lai Siangtho i kikup dinga kong teel Lai Siangtho, i thalakna dia kong teel Lai Siangtho ahih leh, i veka ngah cihtaka i ngah et lohsa zong i ngah phial. Late nambat 150 tang 6na le Late nambat 148 tang 12na ken hong simkhia ning, a gingkhia in. A hun a lem le zong hih media ten a hun a hunin Lai Siangtho ahi zongin mah tawh, hih munah nong kisuahsak thei le zong hong kisuaksak zel leu cin maw. Late nambat 150 tang 6na, husang thei khempeuh in Topa phat un, Topa phat un. I vekin i simkhawm dia khat vei. Late nambat 150 tang 6na, husang thei khempeuh in Topa phat un, Topa phat un. Late nambat 148 tang 12na ah, nungakte le tangvalte, teksiate le naupangte aw, amah phat un. I simkhiat Pasian kammal mimal kimtek a dingin a thakin Topan thupha hong hisak ta hen. Tuni-in ah thungetna tomno khat nei in ah, nangmah mah zong na ki-ap inla, hih tungtawn in ah Topan kei bang hong hopih ding hiam, khat teitei tawh i ciah nadingin ah ei mahmah ki-apna tomno khat nei khawm ni. Topa lungdam ung. Na nasemnu tuni-in ah Topa nangmah in hun na sak tak ciangin, hun na sakna munah ka kimuhpih dingte Topa nangman kisam na sakte tawh hong kimusakin ka cih mah bangin, tuni-in ka thungetnate hong dawngin ah tuni-in hih ZCA pawlpi mimal kimte tawh nangmah biakpiakna luikhawmin khatvei nangmah kammal tawh tuni-in thala khawm dingin thupha nong piak man nuam na min kong pahtawi masa hi. Pahtawina sang pen nang kong pia hi. Ukzawhna sang pen nang kong pia hi. Minliatna sang pen nang kong pia hi. Nang a hi den tawntung ta hen. Tuni-in Topa bangmah cintakna nei keng, bangmah kilawmna nei keng. Ahi zongin nang hangin hih munah a ding thei ka hi a, tuni-in nangmah nong sawl bangin hong gamtasak inla, kisam na sak thute nangman hong pulak ta in. Kul na sak thute hong pulak ta in. Tuni-in hih munah Topa ka gen uh thute hangin mimal kim adingin khat teitei kilamthakna piang ngiat ta hen. Tuni-in Topa ka zak uh thu ciang bek hi loin ka nuntakpih kim theih nading zong mimal kim tungah a thakin na thupha tung ngiat ta hen. Hih hunte sungah ka zat uh hunte muak guak suak het lo a, tuni-in a lamdang nangmah ompihna, nangmah makaihna tawh nong kithuahpih ding utin, sihna len zo lo ah thokik hi Honpa Nazareth Jesu Khazih khat bek min suangin ka zat ding hun khempeuh na khut kuak muan uh sawh apin thu kong ngen masa uh hi Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. Hih Late nambat 150 paipah ni in ah, i et tak ciangin ah husang thei khempeuh in Topa phat un, Topa phat un na ci hi. Tua ahih manin tuni-in bang hong gen nuam ka hiam cih leh, husang thei khempeuh in Topa phat ding i Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua husang thei khempeuh i cihte lakah kuate pa hiam cih leh, nang le kei kihel kha hi hang. Nang le kei kihel kha thei hi hang. Hih munah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, husang thei khempeuh in Topa phat un na cih zenzen lo in ah a dang na cih leh pen, husang thei khempeuh in Topa phat un ci lo dingin ah, talent nei khempeuh in Topa phat un ci leh, nang le kei pen kihel kha thei, kihel kha lo thei. Ahih manin hih phatna biakpiakna cih thulu tawh hong pulak, kong pulak mah bangin ah, hih phatna biakpiakna i cih pen siam le siam loh hi lo a, i talent neih le i neih loh hi lo a, hu i san manin Pasian a phatte hi hang. Pasian a neite ahih manin Pasian a pahtawite hi hang. A thakin Topa in hong telsiamsak ta hen. Khat veivei, kei ka talent hi kei kici thei ahi ve maw? Ei hih lakah bel om kei hua, pawlpi dang khawng dan khat lilak kilawm mah tawh. Ei teng lakah bel pa kha in um khang mah tawh. Inah khat veivei, kei ka talent hi kei, Pasian phat khawng ka talent hi kei kici thei e. Tua cianga bang kici thei lai hiam cih leh, khat veivei, kei ka kum tam ta kici thei. Ahi hang, Pasian phatna sungah kum tam kum tawm kikhen lo. Siam le siam lo zong kikhen lo. Talent nei le nei lo zong kikhen lo. Hu i san nak le Pasian phat dingte hi hang. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin ah i awm beng kheuhkheuh ni inla, hu ka san manin Pasian ka pahtawi hi ci ni aw. Khat, nih, thum. Hu ka san manin Pasian ka phat hi. Hu ka san manin Pasian ka pahtawi hi. Kha vilai. Hu ka san manin Pasian ka pahtawi hi. I phat Topa'n minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. I nuntakna ah bang i theih ding thupi sa ka hiam cih leh, Pasian in manpha a sak penpen bang ahi tam ci-in hong dong leng bang nong ci tam? Pasian in manpha a sak tampi tak om napi in, ahi hangin Pasian in manpha a sak penpen in bang hiam cih leh, ama min phatte manpha sa penpen hi. Amah a pahtawitawite Topa'n zeptak sa pen hi. Kua i nuntakna kimu thei hiam cih leh Lai Siangtho sungah Lucifer i nuntakna kimu thei hi. Hih Lucifer nuntakna tom khat en pak leng, Pasian i nuai-ah a za in gen leng a lian pen ahi ve maw? Pasian i nuai-ah. Hih inah, hih Lucifer pen Ezekiel sungah bang na ci hiam cih leh, suang manpha namkim tawh kizem a, music tawh nang na piangkhawm hi ci liang ahi ve. Tua ahih manin leitungah Pasian in kuate zeptak sa a, ama mai-ah tuni-in kuate thupi sa hiam cih leh, Pasian a pahtawitawi, Pasian a phatphat, Pasian a liansaksak mite Topa'n manpha sa inah zeptak zong sa hi. Tua ahih manin tuni na nuntakna ah ahi ding bangmahin Topa mai-ah na pahtawi a, Topa na biak leh Topa in tuate khempeuh pen etlawmsa in, thupisa in, hoihsa mahmah hi cih pen a masa penpen in ah i tel ding thupisa ing. Tua ahih manin Pasian limtakah a bia le a phat mite Topa mittangah a etlawm penpen le a thupi penpente hi ci-in a masa penpen in ah i gennop thu hong gen nuam masa ing. Tuni-in nang banga mi thupi khat tawh ka tutkhawm khak mah tawh, tuni-in ah lungdam ing ci-in i kiangate kiangah na beng lai o. Nang bangin mi thupi khat tawh ka tutkhop khak hampha kisa ing. Mi thupi vive bang hang hiam cih leh Pasian pahtawitawi teng tawh tukha i cianga, halleluiah. Pasian phatphat teng tawh tukha i cianga eite mi hampha hi hang, halleluiah. Tua ahih manin khatna ah phatna biakpiakna i cih in bang hiam ci-in a masa penpen ah kikum nuam hi hang. Bang gen nuam ka hiam cih leh phatna biakpiakna, den in ah zong worship deihtakin ah bia khin hi hang, Pasian biakna pia khin hi hang. Ahi hangin hih worship sung pen hih ci et leng nai lang sung khawng bek ahi a, a sau pen le zong nai khat sung khawng bek ahi hi. Ahi hangin ah worship i cih taktakin ah hih nai lang sung, hih nai khat sung hi lo zaw a, hih pana na pusuah khiatna nuntakna pen worship hi zaw hi. Halleluiah. Hih nipi ni-a na phatna biakpiakna pen thupi mahmah a, ahi zongin ah ni khat ni panin ah Sani ni donga tunin na nuntakna sungah Pasian tawh nang na kizopna, Pasian tawh na biakpiakna pen tunin Topan tuate zong thupi sa zaw kal lai hi. Tua ahih manin phatna biakpiakna i cih pen nang le kei personal Pasian tawh kizom ngiat a, Pasian tawh kimu ngiat a, Pasian tawh kiho ngiat a i nuntak pen phatna biakpiakna kici hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Phatna biakpiakna bangzah ta in eite mi hamphate i hiam cih leh, Lai Siangtho hun lai in ah tua i biakpiak bangin suakta takin kibia thei lo a, eite tangin siampite in biakpiakna worship hong bawlsak ahi hi. Ahi hangin nang le kei bangzah in hampha i hiam cih leh, Jesu hih New Testament hong om tak ciangin Jesu mahmah in tunin nang le kei adingin biakpiakna hong hi hi ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin nang le kei pen Pasian i biakpiakna, i pahtawina, i phatnate pen cilbawl het lo a, phat cihtaka phat a, i aw neih zah tawh pahtawi a, i aw neih zah tawh a phat dingte ahi hi. Halleluiah. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tunin i nuntakna sungah phatna biakpiakna tawh i nuntak ding. Hih hun tomno sung bek hi lo, nang le kei Pasian pen nisim i nuntakna sungah Pasian tawh kizom takpi ka hiam, Pasian bia takpi ka hiam, Pasian tawh kiho in ah a aw za takpi ka hiam cih pen Topan nang le kei adin tunin hong hopih nop kammal ahi hi. A thakin Topan hih phatna biakpiakna tawh kisai-in Topa hoihna a thakin Topan hong musak ngiat ta hen. A nihna bang hong gen nuam ka hiam cih leh, biakpiakna a pia khempeuh Topa santheih biakpiakna hi kim lo hi. Tunin ute naute, hih munah biakpiakna a pia tek hi hang. Worship bawl tek hi hang. Ahi zongin ah phatna biakpiakna i piak tek hangin Pasian in ah i vekin hong sang kim lo hi cih pen i phawk ding thupi sa ing. Koi tengah kimu thei hiam cih leh Piancil a lian 4na sungah tomno khat en ding hi hang. Piancil a lian 4 a neu 1na pan 8na ah kua i nuntakna kimu thei hiam cih leh Kain le Abel i nuntakna kimu thei hi. Hih tengah en lehang a neu 4na, a lian 4 a neu 4na ah Abel in a tuuhon tacilte le a sa limcite paipih in, Topa in Abel le ama piakna thusim a, ahi hangin Kain le ama piakna thusim lo hi. Tua ahi ciangin Kain heh mahmah a, a maisia hi ci. Hih munah Kain le Abel nuntakna ah biakpiakna pia tuak napi in ahi hang khat a kisang a, khat a kisang lo hi cih kimu thei hi. Tua ahih manin tuni-in hih munah Pasian bia dinga, Pasian pahtawi dinga hong pai mimal kim i nuntakna ah zong Kain le Abel mah bangin nang tuni-in Pasian bia dinga nong pai hangin, tuni-in hih munah a pai tektek hi napi-in a kisang le a kisang lo ci-in Topa i muhna ah biakpiakna i biak ciangin Topa in tua bek hong en kiukiau hi. Mihingte ahih leh i kimuh theihna ciang zong om ahi ve. Hih in Pasian phat maw, lam maw, diang maw, pahtawi maw cih ciang pen mihingte in kimu thei. Ahi hangin Pasian in hong muhna ah tuate hong en masa lo. Hih nu hih pa hau maw, hih nu hih pa lian maw, hih nu hih pa senpi maw, senpi lo maw, bangci maw, bangci lo maw cih hi masa lo in, Pasian in ama biakpiakna sungah i lut tak ciangin ah bang hong en hiam cih leh, hih ka tanu ka tapa in ah san theih biakpiakna hong pia hiam, hong pia lo hiam cih bek pen Topa lungtang tungah hong et lian. Tua biakinn sungah na tun lian leh Pasian i hong et pen tua lungtang lian ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in Pasian a bia a, a bia veve tuni-in hong dong leng san theih biakpiakna mah lunggulh tek dih hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in hih bang hangin Kain le Abel nuntakna tawh tuni Lai Siangtho in na gen hiam cih leh, ei Khristian a kici, tapidaw a kici, Pasian mite in zong ni khat ni tak ciangin amau mah bangin ah a bia dingte i hih manin, Pasian in nang le kei amau mah bangin biakpiakna a lui dinga eite i nuntakna biakpiakna a lui dingte i hih manin, Pasian in hih mun tektek panin i biak dan ding hong na hilhsa ahi hi. Tua ahih manin nang le kei in Pasian san theih biakpiakna tawh i bia hiam? Nang le kei in tuni-in i biakpiak dan Pasian san theih hi takpi dih hiam cih pen nakpi takin ah a nihna ah i lungngaih dih thupi sa ing. Hih tengah bang hangin Kain kiangah Pasian in limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam na ci hi. Tua mah bangin tuni-in ah nang le kei in zong limtakin hih leng bang hangin ei zong hong kisang lo ding ahi hiam? Halleluiah. Nang le kei in limtakin bia leng tuni-in Topa in hong sang nuam lua kisa a, a baihsa a i Topa, i biakpiak dan, i biakpiak dan, i pahtawi dan, Topa in i lungtang hong en in ah tuni-in ka tanu ka tapa takpi in a lungsim takpi tawh, a lungsim tawng takpi tawh kei hong bia hiam ci-a Topa in nang le kei hong seih uinsa penpen tua dinmun ahi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Hih munah bang lauhuaisa ka hiam cih leh, sagih bina ah limtakin na hih kei leh nang hong hih nuamin mawhna in hong buk hi ci. Pasian bia dinga tuni-in ute naute hih munah i pai laitakin limtaka i biak kei leh maw, hih pan na kalsuan ciang nang mawhna in hong buk dinga a baihsa om hi. Abel a kisangin Kain a kisang lo ahih tak ciangin bangci hiam cih leh Kain pen a maisia hi ci, heh mahmah hi ci Lai Siangtho in. Tunin Pasian a bia, a bia veve tunin, a bia veve i hih manin ah tunin limtaka i biak ding tunin ei mimal kim tungah Topa in hong deih ahi hi. Limtaka i biak ding hong deih zah khopin limtaka i biak kei leh bang piang thei hiam cih pen Lai Siangtho in teltaka hong na gen ahi hi. Limtaka i biak tak ciangin Topa san theih biakpiakna hong hi a, limtaka i biak loh tak ciangin eite mawhna in i kong biangah hong ngak ahi hi. Khat veivei no na khansa dih uh hiam, ken thei keng, ken ka nuntakna khansa ngei ka hi ve. Khat veivei biakpiakna bia hi napi in ahi hang suakta lo cih khong om thei maw? Suakta lo, ahih kei leh pawlkhat pen biakpiakna bia Pasian tawh kimu dinga pai hi napi in a hehsa khawnga kiciah thei ahi ve. Maw taw, hua pawlpi dangte khawng bek hi in, hihte khawng bel, hih munah bel kuamah om kenteh maw taw. A hehsa khawnga inn kiciah thei maw? Bang hang? Nang Pasian biakpiak ding na pai laitakin na lungsim, na kha, na pumpi tunin a apsa in, Topa aw, tuni-in kei a san theih biakpiakna tawh hong bia nuam ing ci-in i ki-ap kha hiam? Ahih kei leh Nipi ni ahih tak ciangin ah la sa ding, thu ngai ding, a hun a cinteh ciah ding, an ne ding cih ciang bek ngaihsun i hiam? Ahih kei leh excite taka, maw taw, lamen ngiat taka, Topa in tunin kei hong lawng ding hi. Topa in tunin kei hong hopih ding hi. Topa in tunin kei hong makaih ding hi. Topa in khat teitei tawh kei hong hopih ding hi ci-in i ki-apna tawh i kalsuan kha hiam? Tuni-in bang hangin hih thu hong gen ka hiam cih leh, limtaka a bia ding nuntakna tawh Topan hong nungtasak nuam ahih man hih thu hong gen ka hi hi. A bia veve a, suakta lopi a, aina, suahtakna ngah lopi a, inn lam a zuan kik dinga Topan mi khat beek zong hong deih lo ahi hi. Pasian khephung a zuan veve, a suakta sa ma ciah kik ding. Halleluiah. Pasian khephung a zuan veve, a lungdamsa a ciah kik ding. Halleluiah. Pasian khephung a zuan veve, a dam lote damna tawh ciah kik ding. Tua dingah i Topan hong deih hi. Topan minthanna ngah ta hen. A banah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, phatna biakpiakna sungah tuni-in nang le kei in i lunggulh penin bang a hiam? I ngaihsun kha thei ngei hiam? Phatna biakpiakna sungah nang le kei in hih biakpiakna sungah na lunggulh penpen in bang a hiam hong ci leng bang nong ci tam? Pawlkhat gamsang tun theih nading lunggulh hi thei. Mataw, pawlkhat hua tengah va kikhawm ning inah nungak hoih khat khawng ka va muh khak leh, tangval hoih khat khawng va mu kha leng cih khawng lunggulhna maw? Ahih kei leh hih munah ka tunna pen bang lunggulh a pai ka hiam cih pen i tel nak leh Pasian in mikim tungah sep loh theih loh a khat tete hong sem ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in nong paina na lunggulhna tuni nang le nang ken hong dong nawn kei ning inah nang le nang na kisittel ding hi teh. Pasian biakpiakna sungah tuni-in ka biakpiakna sungah ka lunggulh pen bang a hiam cih pen tuni-in biakinn nong pai sim inah tuni bek ahi lo. Tuni-in a lunggulhna a thei lopi a hong paite in zong mai-a kipan lunggulhna a theisa in tuni-in hih munah zuan ding hi hang. Halleluiah. Tuni-in dena kong cih mah banginah lunggulhna khat tek kibang lo ding hi. Pawlkhat in damna lunggulh a hong pai zong om kha ding. Pawlkhat in dena ka cih a tuamtuamte zong om kha ding. Pawlkhat ahih leh hauhna lunggulh zong om kha ding. Ka UN a kihon theih nadinginah cinah i lunggulh om kha ding. Ahi zongin Pasian in tuni-in ama phatna biakpiakna sungah i pai tak ciangin i lunggulh ding penin bang hong deih hiam cih leh Pasian mahmah nang tungah kilangtang taka ama nasepna nang tung tektek ah a tun ding Topan hong lunggulh ahi hi. Halleluiah! Halleluiah! Bangmah kilang lopi a, bangmah kilamdanna om lopi a inn lam a zuan dingin i Topan nang le kei hong deih nawn lo hi. Hih mun na tun teitei nak leh kilamdanna khat teitei tawh a ciah dingah i Topan nang hong deih ahi hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin tuni a kipanin Pasian bia dingah i kalsuan tak ciangin Topa aw nang kong lunggulh hi. Halleluiah. Topa aw nangma lawhna khat teitei Topa ka ngah masiah tunin ka ciah kei ding hi a ci ding mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tunin i lunggulhnate tunin khatvei kilamdangsak ding hi hang. Pasian phatna biakpiakna sungah tuni-in i lunggulh pen in Pasian mahmah nang tungah hong kilat ding i lunggulh ding thupi sa ing. A thumna ah bang gen nuam ka hiam cih leh phatna biakpiakna sungah Pasian biakpiakna i neih tak ciangin ah i kingakna bulpi in bang hiam? I thei dia i kingakna bulpi. I nuntakna sungah Pasian bia ding i hih limlim nak leh i kingakna pen Pasian mah hisak pah ding hi hang. Halleluiah. Pasian mah hisak pah ding hi hang. Bang hangin hih hong ci ka hiam cih leh khat veivei phatna biakpiakna pia dingin pai napi hi, pai napi in i kingakna pen bangte tung kihisak kha hiam cih leh na dangdangte tungah khat veivei kinga kha hi hang. Hih pen ka paipaina munah ka gen khat thu hi-in ah, i kingakna, Pasian bia dingah i pai nak leh i kingakna pen Pasian mah i hihsak kei leh Pasian i muh zah ding, Pasian hong lawn zah ding kingah kha thei lo hi. Tua ahih manin Pasian phatin Pasian bia-in i pai veve pen tunin i kingakna mantakin ah tunin Pasian mah i hihsak ding Topan hong deih ahi hi. Khat veivei hih munah hong kikhawm mite koi tungah kingak kha hiam cih leh khat veivei hiah siate khawng, siate zong i cihsam hanga vantungmi hi nai lo ahi na. Vantungmi hi nai lo ahih cianga thanem thei, thahat thei, a tuamtuam hi thei. Ahih manin khat veivei i nuntakna sungah tapidaw Khristian i kici hangin ah i kingakna Pasian i hihsak kei leh khat veivei siate tungah kinga thei. Khat veivei bangci music tung khawng kinga thei, biakpiakna i piak ciangin. Khat veivei worship leader-te khawng kinga thei. Tua bangah i kingak theihna thu tuamtuamte i hihsak tak ciangin ah Pasian tawh i kimuh ding hong khaktan ahi hi. Bangzah ta in hih munah music tumten a timing man lo, a timing out in ah bangzah in hong tum phial zongin tunin nang kizoppih ding pa pen Pasian ahi hi. Bangzah in ah hih munah worship makaiten worship hong makaih in ah hong khial phial, amau nang i deih bang la hong sa lo, nang i deih bangah hong makaih kei phial zongin tunin nang na kingakna Pasian na hihsak nak leh eite pen lawnna, tuisuahna, Pasian ompihna ngah loh theih loh ahi hi. Tua ahih manin tunin nang biakinn Pasian bia dingin nong pai tak ciangin ah na kingakna man taka na hihsak ding i Topan hong deih ahi hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Na dangdangte tungah tuni a kipan kinga nawn lo ding hi hang. Khat veivei i lawm i gualte tung kinga kha. I lawmte pai lo ahih cianga Pasian maipha zong nawn lo cih khawng. Mataw, dena siapa hong gen mah banga tuni off day sunsun ahih tak ciangin ah vak leng hoih zaw ding cih a tuamtuam, thu tuamtuam tampi tak hong pai ding. Pasian mah na kingakna, biakinn ka paina, Pasian maipha ka zonna in ka Pa tawh a kimu ding ka hi hi. Ka Pa tawh tunin a kikhawlkhawm ding ka hi hi. Ka Pa tawh a kihokhawm dinga pai ka hi hi cih na tel kei leh tunin na kim na pam ah thu dangdangte nang Pasian tawh na kimuh ding hong khaktan thei thu tampi tak om hi. Tua ahih manin ah tuni-in a thumna ah Pasian bek mah i kingakna hisak in ah Pasian bek mah tuni-in ah i kimuhpih hisak ding hi hang. Tua Topan minthanna ngah ta hen. A banah bang gen nuam ka hiam cih leh biakpiakna man, biakpiakna man i piak manin i hamphatnate themkhat hong gen nuam ing. Biakpiakna man denin san theih le san theih loh hong gen khin ing. Tua ahih manin biakpiakna a man le a man lo pen om ahih manin Pasian in nang le kei amah biakpiakna i lui tak ciangin ah biakpiakna man tawh i lui ding Topan hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua Pasian biakpiakna man tawh i biak tak ciangin bangte hong piang thei hiam cih leh Samuel nihna a lian 6 a neu 5 le 14na sungah kua i nuntakna kimu thei hiam cih leh David i nuntakna kimu thei hi. David in hong sim nawn keng ning la, David in hih Pasian pen biakpiakna man tawh Pasian a na biak, Pasian a na pahtawi tak ciangin David i nuntakna bang kimu thei hiam cih leh tuucing dinmun panin kumpi tokhom dongah, kumpi tokhom dongah hong tu ahi hi. Tua mah bangin tuni nang le kei zong tuni-in biakpiakna man i biak tak ciangin Pasian i laptohnate kingah thei pan hi. Biakpiakna man i piak tak ciangin Pasian hoihnate kimu thei pan hi. Biakpiakna man i piak tak ciangin Pasian ompihna man kingah thei pan hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in David i Pasian in nang le kei Pasian ahi hi. David in Pasian a biak tak ciangin ah tua Pasian a biakna hangin Pasian lungtang tuakpa ci-in Lai Siangtho in a ciamteh hi. Pasian lungtang i tuah theih nadingin tuni-in nang le kei bang kisam i hiam cih leh Pasian tawh hun la a, Pasian phatphat a, Pasian pahtawitawi a, Pasian tawh a kizomzom dingin Topan hong deih hi. Tua ahih nak leh tunin a kikhak lampite Topan hong hongkhia ding hi. Tua ahih manin CK Khai la sungah bang na ci, phatna sungah gualzawhna om hi. Halleluiah. Phatna sungah na lamdangte piang hi. Halleluiah. Phatna sungah a piang thei lonate khempeuh a piang theisak i Topa Pasian hi. Tunin tua thupha nang le kei tungah i Topan hong pia nuam hi. Topan minthanna ngah ta hen. A tawpna bang hong gen nuam ka hiam cih leh, tunin kong gen thute lakah Pasian san theih biakpiakna ahi zongin, phatna biakpiakna i piak tak ciangin i kingak nading Pasian mah i hihsak dinga kipan ahi zongin, phatna biakpiakna sungah tunin Pasian lawnnate i ngah theih nading ahi zongin, Pasian mahmah tawh kimu a ama i nopsaknate nang le kei i ngah theih nadingin a tawpna bang hong gen nuam ka hiam cih leh, Pasian, i phatpa Pasian, Jesu i neih masak kul hi. Halleluiah. Tua Jesu tawh i kimuh photphot a, tua Jesu tawh i kimuh photphot a, tua Jesu i neih photphot kei leh, dena i cih Phatna sunga nopsaknate, phatna sunga gualzawhnate, phatna sunga na lamdangte pen tunin kimu thei lo ding ahi hi. Tua ahih manin bang hong gen nuam ka hiam cih leh Pasian tawh, tunin Jesu tawh i kimuh photphot ding i Topa in hong deih ahi hi. Tetti tomno khat kong khan nuam ah bang hiam cih leh, hih tengah a tamzaw in zong thei ni in ah, Lianpi, Lianpi pen nidang lai in ah, inn ah a om lai in ah piangthak nai lo ci ni maw? Piangthak nai lo. Piangthak nai lo in ah amah pen gual nuam in ah, lawm le gual tawh cih banga, a nuamsa tua banga om in guih theih kham theih khawng zong su thei ta. Tua banga a om tak ciangin ah, a sawt loin, nidanga bel Malaysia pai o ci leng zong ut vet lo. Ahi hangin hun khat a hun hong cin tak ciangin ah Malaysia va pai ni ei ci amah zong hong kizo in ah Malaysia hong tung hi. Malaysia hong tun tak ciangin ah bang hong ci hiam cih leh, Topa thupha tawh hong piangthak ci ni ei maw? Hong piangthak in ah tua khit tak cianga piangthak hi cih ko zong i innkuanpihte in ka zak tak ciangun ah lungdam cih takin lungdam. Tua ciang khatvei hiah, ka pute khat Malaysia hong pai in ah hih phatna biakpiakna worship a neihna khawng hong lak e maw, video short, video tawh hong lak in ah hong lak tak cianga tua panin bang mu ka hiam cih leh, aw Topa nang khel theih loh khat zong om lo a, na khel ciangin ah a kilamdang lote, a kilamdang ngiat hi ei maw ci-in Topa hoihna Topa in ka sanggampa tungah hong musak hi. Tua ahih manin tuni-in nang le kei zong i nuntakna sungah Jesu tawh kimu photphot leng, lungdamna cihte hong piang ahi hi. Ka sanggampa tungah tun ka muh tak ciangin ah nungin zong, nungkal sawnin ah hih munah kong kikhop tak ciangin ah ka thungetna Topa in hong dawng in ah bang thu ngen ka hiam cih leh, Pasian min tawh kalsuan in ah hih munah, khawsa ngah kei in Pasian thu va gen kei ning cih hi masa lo in ah ka lungsim sungah ka ngaihsut pen bang hiam cih leh ka sanggampa, hun khat lai-ah a mangthangpa, hun khat lai-ah a kikhel zo lopa, tuni-in a kikhelsa in Topa in amah tawh hong kimusak ding a, amah tawh Pasian, a khelpa Pasian biakpiakna ama mai-ah hong luisak ding cih lungsim lunggulhna tawh tuni-in Malaysia kong painopna tua hang ahi hi. Tua mah bang ka thungetna Topa in hong dawng in ah tuni-in ka sanggampa tawh hong kimusak in ah nungin ah zong biakpiakna nuamtakin hong luikhawmsak hi. Tua mah bangin tuni-in bang hong gen nuam ka hiam cih leh nu le pa, u le nau sanggamte, nang le kei i nuntakna sungah, i innkuan sungah ahi zongin Jesu tawh i kimuh photphot ding pen i Topa in nang le kei a dingin ah hong deih hi. Jesu tawh i kimuh kei leh i nuntakna a mawkna ahi hi. Jesu tawh i kimuh kei leh i nuntakna a mawkna hong hi ding hi. Tua ahih manin Jesu mahmah tawh kimu a kalsuan peuh leng amah i nopsakna, amah i ompihnate tuni nang le kei le innkuan sungah hong om ding hi cih pen nakpi takin tetti hong pang nuam ka hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni-in Pasian a dingin ah khel lah mi khat zong om lo hi. Pasian a dingin ah a piang thei lohna khat zong om lo hi. Tua ahih manin tuni nang le kei Pasian phatna sungah tuni-in khatvei i nuntaknate lungngai khawm ding hi hang, ngaihsun kik ding hi hang. Dena kong tetti pan a ban hong zom pak leng, hih munah kong tun tak ciangin ah Topan thupha hong pia in, a beisa kha bangzah kha ai tam maw? Tua lai in ah, Kaptel ah pai. Kaptel ah pai in ah tua tengah bang ding a pai ka hi uh hiam cih leh, kha thupha dawh ding ci in ah, mi 26 bang gospel va pai thei uh. Tua ka pai tak ciangin ah tua munah thungetna mual tungah va pai in ah tua tengah amau bang ne hiam cih leh, gam khempeuh i lan maw? Gam khempeuh i lan ne in ah tua gam ah, tua gam i pai nopna munte kiteng pai thei ci maw? Tua teng tawh ko zong tua tengah pai in thu ngen ziahziah in ah Malaysia pai theih nading ahi zongin, gam khempeuh ah Topa nangman hoih na sak munah nong puak nading ci-in tua munah thu ngen hi. Thu ka nget tak ciangin ah, tua ka thungetna pen ken phawk pak lo. Phawk pak lo in ah hun hong cin tak cianga hih Malaysia kong tun khit a sawt lo mah a Indonesia pai ding ci-in ah ka siapan hong gen tak ciangin ah Indonesia pai ding laitakin vanleng tungah ka tut laitakin ka video clip ka et leh tua ka thungetna mu kha kiukiau e. Tua ka thungetna ka muh tak cianga ka laisai Topa lungdam tak ing ei. Kaptel khua a ka thungetna Malaysia pai ding, Indonesia ci-in ah gam tampi tak, mataw, gam tampi tak upna tawh la in ah, ka thungetna pen Topan Indonesia ka pai dinga vanleng tungah Topan hong hopih hi. Ka Ka tanu aw, tunin nang na mangngilh phial zongin na thungetnate ka mangngilh kei hi ci-in tua vanleng tung a hopih tak ciangin ka lung la dam cihtakin dam inah, Topa hi mah ei, ken ka mangngilh phial zongin tunin nang hong mangngilhsak het lo inah ka thungetnate nangman hong tangtunpih in, nangmah in tunin hong musak na hih manin lungdam lua ing ci-in tua tengah khitui luang kelhkelh inah tunin Topa ka bia hi. Inah ka nuntakna ah hih ka tetti panna tawh a sung hong tat nuam ing. Bang hong gen nuam ka hiam cih leh, hih munah note mai-ah, Pasian mai-ah ka din theihna a hang pen thudang hang hi lo a, denin kong gen mah bangin Pasian phatin ka phatpih ding om loh laitak nangawnin zong phatin, ka dinpih ding om loh laitak nangawnin zong dinginah ka phatna Topan hong mu a, dena ka gen ahi Abel in tunin santheih biakpiakna a piak mah bangin Topan ka biakpiakna hong sang ahi ve maw ci-in tuni-in a thakin Topan hong telsak hi. I biakpiakna tuni-in lawm le gualte, u le naute, hih munah a diakdiakin worship dingte bang tha hong pia nuam ka hiam cih leh, khat veivei ei deih bangin hong pian loh hun zong om kha thei ding hi. Hih munah i lawm i gualten ut keng ei hong cih hun zong om kha thei ding hi. I lawm i gualten ei deih bangin a ki-fellowship taka, a kithutuak taka i phat theih loh hun zong om kha thei ding hi. Hi zong leh tuni-in na hihna bangbang tawh, music a senpi zong a senpi kei zongin, i nuntakna sungah innkuan a nuam a nuam kei zongin, i nuntakna ei i deih bang a piang a piang kei zongin, na omna na dinmun panin Topa na phatphat lecin Topan tua na phatna pen hong ciaptehsak a, ni khat ni tak ciangin lapsangna na ngahna hong hi kha ding hi. Laptohna na ngahna hong hi kha ding hi. Tua ahih manin tuni-in Pasian phat ding cimtak lo ding hi hang. Pasian pahtawi ding cimtak lo ding hi hang. Tua hang mah inah Pasian mai le note mai-ah hong ding thei ka hi hi cih pen hangsan taka tuni-in note mai-ah hong pulak ngam ka hi hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Topan ka thungetnate hong dawng inah Malaysia gam bek hi lo, nungin Malaysia ni thum ni li ka om khit tak cianginah Indonesia Topan hong puak inah kal khat sung va om ing. Tua Indonesia kal khat ka pai khit tak cianginah hiah Malaysia Sabah ah kal khat sung mah va tam inah Topan ka kimuhpih ngei loh pastor pa tungtawnin na sem inah a lamdang takin ka nuntakna Topan ama hoihna hong musak hi. Tua in thudang hi lo a, nambat khat Jesu ka neih man ahi hi. Nambat nihna ah bang hun bang hun cih om lo a, Topa ka lungsim khempeuh tawh pahtawi-in, amah bia-in, amah ka phatna in, tuni-in amah in a lamdang taka ka muh ngei loh gamte hong musak a, ka kikholhpih ngei loh mi thupite tawh hong kikholhsak a, ka nek ngei ka dawn ngei lohte hong nesak a, ka omna a hoih penpente hong pia a, tuni-in hong puah hong zem i Topa Pasian ahi hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Tuni-in nang le kei zong tua dinmun i ut leh i nuntakna sungah tuni-in dena kong gen mah bangin Malaysia i tuna i tun veve Jesu tawh i kimu nai hiam? Jesu tuni-inah ka nei ta hiam ci-in i lungngaih ding tuni-inah thathak kipia nuam hi hang. Tuni-in Malaysia i tunna in Jesu tawh i kimuhna hi ta hen. Malaysia i tunna in Pasian phatna biakpiakna mana i pahtawi zawhna hi ngiat ta hen. Tua ahih manin i ka lungdam mahmah hi. Tuni-in hih bang hun manpha Topa in hong pia ahih manin lungdam ing. Pawlpi tuni-in mimal kim tungah zong ka lungdam hi. Hih thute tuni ka gen nop mahmah thu ahih manin, hih thute a gen kha dinga Topan hih bang hun manpha hong pia ahih manin ka lung a dam a, Topan minthanna tang tawntung ta hen. Tua mah i vekpi in dingto inah tuni-in la ka deih mahmah khat ahi, Hong sang in Topa a cih pen tuni-in sa ni inla, hih hunte sungah tuni-in khatvei i biakbiak dan, Topa tawh i kizop dante a kipan ahi zongin lungngai kik inah, khatvei ngaihsun kik inah, Topa, tuni-in nangmah inah hong sang in ka biakbiakna, hong sang in ka nuntakna, kei le ka kalsuan zia ding Topa nangman hong hilh in ci-in hih la tawh phatna nei inah, tua cianginah i siapa hun a pia hi ding hi hang. Halleluiah. Tuni hihna bangbang Topa mai-ah kipulak khia ding hi hang. Topan tuni in nang le kei i biakbiakna hong sang nuam inah a baihsa a om hi. Nang le kei thupha hong pia ding inah Topa a baihsa a om hi. A beisa hunah i phatna i biakbiaknate khatvei lungngai khawm ding hi hang. A beisa hunah i biakbiaknate sungah Topa, tuni in hih Kong thumna, hih kong ngetna, Topa bang hang hong sang thei lo ai tam ci-in eite lakah i om kha hiam? Tunin i Topan hong sang nuamah a baihsa om hi a. Tunin Topa san theih biakpiakna tuni a kipanin Topa aw, nangman a thakin hong luisak in. Nangmah in hong sangin ka nuntakna, nangmah in kei hong zangin, kei hong makaih in ci-in a diakdiakin khangnote na nuntakna na kipiak nuam leh tunin Topa mai-ah na kipia in. Tunin na nuntakna zangin ah nang tungtawnin ah mi tampi tak tunin Topan khel nuam ahi hi. Tunin Topa kei hong sangin, kei hong makaih in, kei hong zangin. Aw Topa, nong piak awte nang a ding hong hisak in. Topa kei sathau hong nilh in, kei hong makaih in. Tunin aw Topa, a namtui biakpiakna tawh Topa tuni-in nang kong biak theih nadingin Topa kei hong lawng thak in ci-in tuni i omna tek panin Topa kiang ki-ap ding hi hang. I Topan tuni-in nang na aw, na kiko ding awte hong ngak hi. Na kikona awte hong za nuam hi. Na hihna bangbang tawh na ki-ap in. Topa san theih loh biakpiakna kum bangzah bia ta i hi hiam? Topa san theih loh biakpiakna kha bangzah bia ta i hi hiam? Topa san theih loh biakpiakna tawh bangtan vei nungta ta i hi hiam? U le nau sanggamte, tuni-in a kisang thei biakpiakna tawh Topa a bia kim dingin Topa in mimal kim thupha hong pia nuam hi. Nangmah mah na khut siangthote na lamto inla Topa mai-ah tunin na kidawh in. I Topa nang tungah tua thupha hong tungsak nuam ahi hi. Na kidawhna zahzah in Topa nang tungah na hong sem ding hi. Halleluiah, halleluiah. Topa ka hong kipia a dingin na khut sungah ka om zangin aw. Ka siamna om lo zong, ka pilna om lo zong, ka nunna tualniam zong hong zangin aw. Topa ka hong kipia. Topa ka hong kipia nang a dingin. Na khut sungah ka om. Nang le nang Topa mai-ah na ki-ap ding hi teh. Na siamna om lo kha mah ding hi. Na pilna in hong cin lo kha mah ding hi. Hi zong le Topa mai-ah tunin nang a hoih pen hi teh. Amen. Hong sangin ka nunna Topa aw. Na min thupi nading hong zangin. Ka hihna bangbangin nang in hong pom in la, ka nunna mun peuh ah hong zangin aw. Kimanna ding om lo ka hi zongin, hoih ding na cihna peuh ah hong koih in. Hoih ding na cihna peuh ah hong koih in. Beh lei a seppa in a deih bang a bawl bang, kei zong hong bawl in aw, na deih bangin. Hong sangin ka nunna, hong sangin ka nunna Topa aw. Na min thupi nading hong zangin. Ka hihna bangbangin Hehpihtakin na mit sipak sin ua le. Tuni a Siamah Nuamnuam tungtawnin Topa ka hih dandan in ah, biakpiakna kong lui simin ah, kuama tungah kinga kei ning. A phattak a biaktak nangma tung bek kinga ning. Theigahte a hut khin a, lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah loin lo ah a na piang kei zongin, a ganbuk khempeuh a hawm khin zong nang kong phat veve ding. Amen. Nang kong phat nuam hi. Biakpiakna kua pawl, kua pawl ah ZCA hi kei ta leh, biakpiakna lui ding kong pai simin, ka biak nangma tungah, ka biakpa nangma tungah kinga nuam ing. Tua dingin tuni-in a thakin thupha hong pia in ci-in ah a lunggulh om leh hehpihtakin na khut uh na lam un, thu ngetsak ding hi. Na khut na lamin hangsan takin Topa in mu hi. Biakpiakna hangsanna kisam ahi. A biaktakpa adingin hangsanna kisam ahi. Na lunggulh a le na khut na lam lai-in thu ngetsak ding hi. Phatna gualzawhna hi. Phatna i galhiam hi. Phatna i muibutna hi. I nawk ngamna hi. I gen ngamna hi. I sep ngamna hi. Na phatna puah in. Na nuntakna hong kilamdang pelmawh ding hi. Topa lungdam ing. A kilam khutte mu ta ing. Hih a kilam khutte nangmah biakpiak dingin hong kithawi sialsial un. Thudang ladang le music-te, worship makaite, backup-te, pastor-te le mihingte sate tawh kinga loin, kei sa hi loin Pasian ka hi a cipa nangmah tungah, a biaktak nangmah tungah kinga den ni. Na tate thupha pia ta in. Hong biakpiak simsim un. Na lungkimna, na lungdamna na tangsak inla, suaktasa, cidamsa, lungdamsa in a inn lam na zuansak den ta in. Amen. Jesu min tawh khut khempeuh thupha ka pia hi. Amen. Nangmah ading a kilam den khutte hi ta hen. Amen. Mite langpanna le mite neubawlna na khutte uh kilam ngei kei ta hen. A biaktak, a phattak, a pahtawitak nangma lamah khutte uh kilam tawntung ta hen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. Siamah Nuamnuam tungtawnin biakpiakna, praise and worship. A manpha mahmah kammal tampi tak nong pulak man ka angtang mahmah uh hi. Na hehpihna ka ngahkhak man a tuah lungdamna hong ko ung. Sianu zong a tuntunna a paipaina munah Topa Pasian na gam zai nadingin na phatna la ka sak mah man ahi bangbangin hong zatsak ta in. Na deihna munmunah Topa a kizo ngiat dingin Isaiah mah bangin hiah om ngei Topa kei hong sawl a ci zo den dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Ko tuni ama thungen a za mimal khat kimte zong ka hih bangbangin hong zang ta in. Nangma deihna munah Topa lungkim takin a angtang takin nangma zat theihte hong suaksak ta in. Jesu min suangin lungdamna khempeuh gawmin na maipha zong thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam luai guai, i ziat i vei-ate, i nung i mai-ate, Topa thupha cina thupha kipai ni ei. Niangtui dawn loin kuamah na ciah kei un maw?